אה, גוט מארגן! מיטוואך פרשת ראה! יואלי וואס איז די פרישקייט? וואס איז די ווילדקייט? היינט האבן מיר special guest דא. אונז האבן דא מושי עלעק. קום אהער, קום אהער, זאג פארן עולם האלא. כ'מוז דיר פארציילן, מושי, זיין טאטע, ער פירט דא די גאנצע זאך דא, Planet Ride, געב א קוק. אבער יעדער מיינט אז סרולי נעמט care פון עס. מושי נעמט care פון אלעם. ער איז אויף בייטאג און ביינאכט, ער רודערט ארום דא. זאג איך אים, דו ביסט שוין אויף anyways בייטאג און ביינאכט, קום שוין צום שיעור. זאגט ער, איך האב געוואלט, ער איז געקומען צו מיר, איך האב געוואלט קומען צום שיעור. so thank you very much. געגעבן א break יעצט פונעם עולם. רבותי געטס א קוק אים, attention שדכנים. comments below. comments below, יא. רבותי, unbelievable, ס'איז א מין energy, שבת, יום טוב, ארום, די גאנצע זאך דא, ס'איז יום טוב אין די וואכן. געוואלדיג, געוואלדיג. okay, שוין, לאמיר אריינגיין. גיימיר אריינגיין יעצט גיין דא אין די פרשה. אה, האט מיך איינער גע call ט זאגן האט א שיינע שולצע תורה. וואס איז דיין שולצע תורה? גיי דיך איין מיטן די טלית און תפילין דא, רבי ישעי' פרעגט מיך וואס איז דאס, גייסט נישט דאווענען שפעטער מיט די מנין? איך זעה דאך שוין אז נעכטן האב איך גענומען צייט ארויף צו load ן, נאכדעם בין איך געווען אזוי, מיר געווארט אויף א צענטער אויף א ניינטער, האב איך קודם זיך אנגעטון, קודם בין איך, וואס איז זיכער איז זיכער, איז די תפילין, דא די בריסקער רב איז געווען דא, עס קען זיין אפילו אין דעם צימער אויכעט, דא געווען אסאך צדיקים אין דעם צימער דא, די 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 וויזשניץ טאלץ אברהם יצחק די פשעווארסק כ'ווייס די אלע צדיקים זענען געקומען אויף שווייץ דא, זענען געווען דא אין דעם פלאץ, כפנים צו בריסקער רב, יא אין די האטעל, די בריסקער רב איז געוועזן א זייער מקפיד געוועזן צו לייגן די תפילין פונקט אינדערמיטן, ממש מיט א קפידה, זעט אסאך מאל טאקע די ליטווישע אידן האבן אפילו א שפיגעלע ביי זיך, איז געווען איינער פון די סאטמארע בחורים וואס זענען געווען דא, ניין ס'זאל נישט זיין אזוי אין די זייט, ס'זאל זיין center פונקטליך ביי אזוי צווישן, האט ער געזאגט הערסטו, האט ער געזאגט אז א סאטמארע בחור איז געווען דא און האט עפעס געוואלט האט אים געזאגט בריסקער רב מאכט זיך משוגע מיט דעם און פונקט אינדערמיטן איז דא א תשובה פון דברי חיים אז סיי ווי אויפן שטערן איז גוט, ס'מוז נישט זיין פונקט אזוי געמאסטן, האט ער אויפגעמישט דעם דברי חיים דעם תשובה ספר, און ס'שטייט דארטן פון דברי חיים אז אז דער וואס איז מקפיד אז די ס'זאל זיין פונקט אינדערמיטן איז א הדיוט. ס'איז אזוי געקומען אזא לייג ארונטער אזוי, און דער בריסקער רב קוקט אריין, ער גלייך געכאפט וואס מ'זאגט אים דא, האט ער זיך אנגערופן אז ס'שטייט אין די גמרא אז אז ביי סוכות ווען ס'רעגנט אז ווער ס'שלאפט אין די סוכה איז א הדיוט. האבן די חסידים געזאגט, חסידים האבן מקפיד געווען צו שלאפן אין די סוכה אפילו עס רעגנט, האבן חסידים געזאגט, ענדערש איך קען באשטיין צו זיין א הדיוט פון די גמרא, אז די גמרא זאגט הדיוט, אזא הדיוט וויל איך זיין. האט ער זיך אנגערופן אז איך קען באשטיין צו זיין א הדיוט פון דברי חיים, דברי חיים זאגט הדיוט. so דער בריסקער רב האט געזאגט דאס אין די, דא אין שולץ, דאס איז א שולצע תורה. און נאכדעם וואס איך האב אויך געמאכט אביסל אסאך research וועגן די רבי, די רבי איז געווען די פרשת ראה, און כ'האב שוין באקומען אפאר pictures אויך ווי די רבי שטייט אזוי ביים וואסער אזוי לעבן עפעס א בודקע, איך האב געמאכט research נעכטן ארום געפארן פרעגסט נישט, איך בין ארום געגאנגען פרעגן ווי מען קען, ווילאנג איך האב געטראפן עפעס איין פלאץ ס'קען זיין אז דא איז עס געווען, אבער ס'האט נישט געשטימט עפעס ווייל דעם בילדינג די קליינע בודקע האט געפעלט, און עס איז עפעס יא די טייך איז געווען אלעס איז געווען שטימט, אבער עפעס האט געפעלט. האב איך בערך דארטן האב איך מכוון געווען אז ס'קען זיין דארטן. שפעטער דא די הויז אקעגן איבער דא וואוינט א עלטערע גוי דא, און איך טרעף אים זאג כאפ איך א שמועס מיט אים, ער וואוינט שוין דא יארן לאנג, און ער manage ט די, ער איז די דירעקטאר פון די האטעל. ס'טייטש זיין עבודה איז אז ער וואוינט דא, די הויז האט מען געבויט פאר Queen Victoria, און ער וואוינט היינט דארטן אינעווייניג, היינט איז שוין מער א ציוויליזירטע הויז און ס'האט שוין פארלוירן דעם פאלאץ גלאנץ, און שוין, זאג איך אים, אה, אז דו עסט חשבון מען קען העלפן, ווייז איך אים א picture פון רבי זכרונו לברכה מיטן בודקע, זאג איך, ווי קען דאס זיין? זאגט ער, מסתמא ווארשיינליך דארטן, און ער זאגט מיך די זעלבע פלאץ ווי איך האב געזאגט, זאג איך אים, יא, אבער איך זע נישט דעם בודקע, זאגט ער, ביז nineteen sixty something איז געווען א בודקע דארט וואס פלעגט פארקויפן צייטונגען מיט קארטלעך, און ס'איז שוין נישט דא מער. האב איך געזען אז אסאך מאל אפילו א בילד קען מען נישט גלייבן, ווייל ס'איז שוין נישט היינט ווי עס איז אמאל געווען. ס'איז, יא ס'איז געווען דאס, אבער ס'איז שוין נישט היינט ווי אמאל ס'איז געווען. מיט AI קען מען זיך געוואוינען. AI קען מען דאס צולייגן אלע. אבער דאס איז א מורא'דיגע מעלה וואס איז אזוי ווי ס'ווייזט פון תשובה. דו האסט א picture, דו האסט picture פון סאטמאר יא. אין שווייץ? יא יא יא. כ'גיי עס ארויפלייגן דא, כ'וועל ווייזן. צוויי בילדער איז דא, ווי דער רבי שטייט, די צווייטע בילד זוך איך נאך אלץ, איך קוק אויף די ציגל האב איך נאכנישט געטראפן אין front פון א בילדינג, מ'וועט עס טרעפן בעזרת השם, ביז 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 כ ו וועט מען שוין אלעס טרעפן. ווי מאכסטו די research? איך איך פרעג ארום, איך זוך ארום, איך פאר ארום, איך AI, אלעס פרעג איך. AI זאגט מיך. This is an old rabbi, רב שך, and he's with another ראש ישיבה. זאג איך, וואס? דאס איז יא רב שך? דאס סאטמאר רבי. אבער זעט אויס אז ער האט דערקענט עפעס אז ס'איז א צדיק, איך ווייס נישט פונקטליך ווער וואס ווי. שוין, לאמיר זען. לאמיר אריינגיין דא אין די, לאמיר זען ווי, יא. היינטיגע שיעור איזגע sponsor ט לעילוי נשמת דבורה בת ר' חיים, און זי געוואוינט אין לוגאנא, זי פלעגט קאכן און באקן פארן רעבן זכרונו לברכה גלייך נאכן קריג, ווען דער רבי איז געווען אין מאנטראל, מאנטרא הייסט עס? דא עפעס דא א פלאץ וואס הייסט מאנטרא? מאנטרע, מאנטרע, מאנטרא, איז דארטן זיין איר מאן רבי שיע שניידער פלעגט ברענגען אלע עסן, און זי דער רבי האט נאר געגעסן וואס זי געקאכט ווייל דאס האט ער געזאגט אז מען קען trust ן איר עסן, זי איז געווען א מיוחסת, זי איז געווען די זיבעטע דור פון רבי אלימלך און זי האט געהאט יחוס פון אלע זייטן, א חשוב'ע פרוי, היינט איז די יארצייט. דבורה בת רבי חיים. זאגט די הייליגע פסוק, קאפיטל י"ב פסוק ט', דאס איז א continuation וואס מ'האט נעכטן געזאגט אז דער אייבערשטער זאגט, עטס קענטס יעצט נאך טוהן כפי טוב הישר בעיניו, אבער עס וועט קומען די צייט וואס עטס וועטס בויען א שיינעם א משכן און א בית המקדש, עטס וועט בויען נאך די פלאץ ווי נאר דארט וועט עטס אהין גיין, אבער קודם קענט עטס נאך טוהן בויען א במה אין ענקער backyard ווי עטס ווילטס קענט עטס בויען שיקן א ברענגען א קרבן שייע בר' משה און גערודערט אים. פארוואס? כי לא באתם עד עתה ווייל עטס זענטס נאכנישט אנגעקומען ביז יעצט אל המנוחה ואל הנחלה. צו די מנוחה, צו די רואיגן פלאץ, ואל הנחלה און צו דעם פלאץ וואו עס איז ענקער אייגנטום. דער רש"י זאגט דאס מיינט צו זאגן, אל המנוחה איז דער שילה, ואל הנחלה איז ירושלים, עס איז נאכנישט אנגעקומען צו דעם משכן, צו די בית המקדש, צו ענקער, צו די בית הבחירה, צו דעם פלאץ וואו עס דארף צו אנקומען, אשר ה' אלוקיך נותן לך וואס דער אייבערשטער ענקער גאט געבט ענק. הרי לא אתיתון עד כאן, עס איז נאכנישט אנגעקומען ביז יעצט לבית נחל, ולאחסנתא, דה' אלוקיך יהב לך. ועברתם עטס וועטס אריבערגיין את הירדן דעם ירדן, וישבתם בארץ, און עטס גייט זיך באזעצן דארט אין לאנד אשר ה' אלקיכם מנחיל אתכם וואס דער אייבערשטער ענקער גאט ירשנט פאר ענק, והניח לכם, און עטס וועטס ענק דארטן, עס וועט ענק מאכן רוען מכל אויביכם, פון אלע ענקערע פיינט מסביב פון ארום און ארום. וואס הייסט די אלע סביב, די אלע פיינט ארום, העלן ענק וועלן אומברענגען, אבער נישט ווען עס קומט צו אל הנחלה ואל המנוחה, איינמאל עס קומט שוין צו די promised land, עס איז שוין דארטן געירשנט, דעמאלטס זאלן אלע שונאים ארום זיך בארואיגן דארטן, זאל קיינער גארנישט טשעפענען מער, וישבתם בטח, עטס וועט זיצן דארט מיט אזא מין רואיגקייט, קיינער גייט נישט וועלן טשעפענען. ותעברון את הירדן, עטס וועט אריבערגיין דעם ירדן, ותספון בארעא, און עטס וועט זיך באזעצן דארטן אין דעם לאנד, לה' אלוקיכם מחסן יסכון, ויניח לכון מכל בעלי דבביכון, מסחור סחור פון ארום און ארום, ותשבון לרוחצן, עטס וועט זיצן דארטן רואיגערהייט. זאגט דער פסוק ווייטער והיה המקום ס'וועט זיין דער פלאץ אש ס'זאל זיין אויפגעבויט דאס פלאץ אשר יבחר ה' אלקיכם וואס דער אייבערשטער ענקער גאט וועט אויסוועלן בו אין אים לשכן שמו צו מאכן דארטן רוען זיין נאמען שם דארטן ביי דער בית המקדש אין ירושלים שמה תביאו דארטן זאלט עטס ברענגען את כל אשר אנכי מצוה אתכם אלעס וואס איך באפעל ענק וועלכע זאכן עולותיכם די אלע קרבנות עולות וזבחיכם רעדט מען פון די שלמים מעשרותיכם ענקערע מעשרות ותרומות ידכם און די ביכורים, וכל מבחר נדריכם און אלע ענקער אויסדערוועלטע די בעסטע פון ענקערע נדרים, אשר תדרו וואס עטס וועטס מנדר זיין לה' פארן אייבערשטן. ויהי אתרא דאתרעי ה' אלקיכם ביה, לאשראה שכינתא תמן ס'זאל זיין השראת השכינה דארטן, לתמן תיתון ית כל דאנא מפקד יתכון דארטן דארט עטס ברענגען אלע וואס איך הייס ענק, אלע וואסכן די עולות ונסכת קדשיכם, מעשרותיכם. מעשריכם והפרשת ידכון, וכל שפר נדריכם דתדרון קדם השם. ושמחתם, עטס זאלטס ענק פרייען לפני השם אלקיכם, פארן אייבערשטן ענקער גאט, אתם ענק, ובניכם און ענקערע זין, ובנותיכם און ענקערע טעכטער, ועבדיכם און ענקערע קנעכט, ואמותיכם און ענקערע מאמעס, והלוי און די לוי אשר בשעריכם וואס וואוינט אין ענקערע שטעט. פארוואס הייסט ענקער ווארט ענקערע שטעט? ווייל אלע שבטים האבן באקומען א נחלה. אבער דער לוי, כי אין לו חלק ונחלה, ער האט דאך נישט באקומען קיין עקסטערע specific חלק אין די נחלה, אתכם, צוזאמען מיט ענק אזוי ווי יעדן איינעם, יעצט זענען זיי געווארן included צווישן יעדן איינעם, יעדער באקומט א לאנד אינמיטן, אבער מען זעט א מורא'דיגע זאך וואס דער אייבערשטער זאגט, אז ווען עטס טוטס די עבודה, זאלט עטס געדענקען, ווען עטס ברענגטס מיט די קרבנות, זאל עס נישט זיין קיין סטרעס און קיין pressure, אך, איך מוז שוין דאס טון, אך, איך מוז שוין יענץ טון, היינטיגע קרבנות איז וואס? די דאווענען, יא? ס'זאל נישט זיין קיין סטרעס, ס'זאל נישט זיין קיין pressure, נאר ושמחתם, ס'זאל קומען מתוך שמחה, ס'זאל קומען מיט אזא מין happiness, wow, איך קען ברענגען א קרבן, איך קען דאווענען צו די אייבערשטער, איך קען רעדן צו די אייבערשטער, איז unbelievable. ותחדון, ער זאל זיך פרייען, קדם השם אלקיכם, אתון, ענקער בניכם, ענקערע קינדער, ובנותיכם, מאכט זיכער ענקערע קינדער און טעכטער אויך זאלן appreciate ן די joy, און זען די שמחה ווי אזוי מען קען serve ן דעם אייבערשטן מיט אזא מין שמחה, אז ס'זאל זיין natural סיי פאר ענקערע קינדער און ענקערע טעכטער, ועבדיכם און ענקערע קנעכט. ואמותיכם ענקערע דינסטער, ולויאי דבקרבכם, און די לוי וואס איז צווישן ענק, הרי לית ליה חלק ואחסנא עמכון, ס'האט דאך נישט קיין חלק אין א נחלה אזוי ווי ענק אלע, ער איז דאך צווישן יעדן איינעם, און מיט דעם אלעם זאלן זיי אלע האבן די שמחה ווען זיי טוען די אלע עבודות. השמר לך, ער זאל זיך אפהיטן זייער שטארק, פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, ער זאל נישט מאכן אזעלכע מקריב זיין עולות סתם ווי ער צו זען בויען א במה'לע און ארויף בויען דאס, זאלסט נישט טון דאס איינמאל עס איז שוין אנגעקומען אינעם promised land, איסתמר לך, דילמא תשיג ערבתך בכל אתר דתחזי, כי נאר אם במקום אשר יבחר השם, דארט ווי דער אייבערשטער גייט אויסוועלן באחד שבטיך, ביי איינער פון ענקערע שבטים, וואס טייטש, מען צעטיילט אלע שבטים, יעדער איינער באקומען א נחלה אין ארץ ישראל, און חלק בנימין האט באקומען א נחלה אין ירושלים, שם, דארטן אין חלק בנימין, נחלת בנימין, שם תעלה עולותיך, דארט וועט עטס ארויפברענגען ענקערע עולות, ושם תעשה, און דארט וועט עטס טון ככל אשר אנכי מצווך, כל אשר אנכי מצווך, אלעס וואס איך באפעל דיר, אלע פרטי דינים פון די קרבנות, און זאלט עטס טון דארטן, אלהים בעשרה לישראל השם אחד בשבתך, תמן תשיג על אבותיך ותמן תעבד, כל דאנא מפקד לך. so, אין הר הכרמל, בכל מקום אשר תראה, וואס איז פריערדיגע פסוק וואס עס שטייט, זאלט עטס נישט טון, בכל מקום אשר תראה, זאגט דער רש"י אשר יעלה בלבך, אבל אתה מקריב על פי נביא. אז טאמער א נביא גייט דיר זאגן זייטס מקריב דא אפילו עס איז נישט אין ירושלים, אפילו עס איז נישט אין שילה, און די נביא זאגט מען דארף מקריב זיין דא, זאלט עטס יא פאלגן. בכל מקום אשר תראה, זאגט ער, האב איך געהערט א א, איך מיין די די רד"ק, אדער איך געדענק שוין נישט ווער ס'זאגט דאס, אליהו בהר הכרמל, דארטן איז געווען א אויסנאם, אז בהר הכרמל האט אליהו הנביא געזאגט, זייטס מקריב דא עולות, איי מען טאר נישט, אבער הלכה, מען טאר נישט מקריב זיין אינדרויסן פון ירושלים, אז זאגט דער רד"ק מיין איך אז ס'איז די מרומז אין דעם פסוק, קוק אריין, פן תעלה עולותיך, צום סוף איז א כ', בכל צום סוף די לעצטע אות איז א ל', מקום איז די לעצטע אות א מ', אשר איז א ר', תראה איז א ה', מיט דעם איז מרומז די ווארט הכרמל. הכרמל, דארטן מעגסטו יא, ווען די נביא גייט דיך זאגן. וועלכע ווארט? מקום? בכל מקום אשר תראה. וועלכע ווארט איז מרומז אין. הכרמל, הר הכרמל, האט דארטן האט אליהו הנביא יא געבויט א, געהייסן מען זאל דארטן מקריב זיין קרבנות. שוין איך האב א ברוכים הבאים פאר די חשוב'ע געסט, די לאנדאנער וואס זענען אנגעקומען די וואך, היינט, נעכטן זענען זיי אנגעקומען. און זיי זאגן מיר ביידע, איינער לערנט אין געיטסהעד און איינער לערנט אין לאנדאן, אז די בחורים דארטן האלטן מיט די שיעור. האב איך געזאגט, אויב מ'גייט מאכן אזא כינוס אויף מיט די צייט ווען ס'איז געווען live ביי די שיעור, תקלוש באווירם, שכוח, שכוח פארן קומען, thank you, thank you. און by the way, איך באקום אסאך, זייער אסאך, איך האב א hotline פון לאנדאן, דירעקט פון לאנדאן, זייער אסאך הערערס פון לאנדאן. און די זעלבע זאך אז איך האב אסאך צוהערערס באקום איך דארט די קריטיק אויך. כ'האב באקומען אסאך compliments, זייער אסאך compliments פון לאנדאן מענטשן וואס זענען ממש, ס'איז א lifeline זאגן זיי, זיי האלטן זיך מיט דעם אגאנצן טאג. איינער האט מיך גערופן יעצט, און די compliments זאגט מען נישט איבער צופיל, ווייל ס'איז ווייל ס'איז דאך דא קליינער אסאך, און איך פריי מיך יעדע עקסטערע יעדע compliment זייער שטארק, ווייל ס'געבט מיך חיזוק. אבער א criticism אמאל געבט עס א געזונטע, דאס דאס געדענקט מען. so איינער געלאזט א message פאר מיך, ממש א 14 סעקונדעדיגע message. ער האט געהערט עפעס, איך האב עפעס מסביר געווען אז איך האב 15 מוסדות ווי דאס גייט ארום אין אלע platforms און אויף WhatsApp, האט ער געזאגט, ס'איז כדאי זאלסט קיינמאל נישט פארגעלערנט קיין איין שיעור, זאלסט קיינמאל נישט פארלערנען ווייטער קיין איין שיעור, ווי איידער איין WhatsApp זאל ווערן פארגעלערנט. א מין statement צו זאגן דאס. איך האב געזאגט איך ווייס נישט, איך האב נישט געענטפערט גארנישט, but איך גיי מיר ענטפערן יעצט, טאמער הערט ער אויף די hotline, אז עס איז א שטארקע statement, איך ווייס נישט טאמער עס איז valid די statement, און איך וויל וויסן וויאזוי ער וואלט רעאגירט ווען איך זאג אים אז ס'איז כדאי אלע מוסדות און ס'איז כדאי אלע YouTubes און אלעס, אז כדאי נאר ער זאל נאר צוהערן איין שיעור. איך מיין ס'איז נישט valid. ס'איז נישט valid? טראכט יעצט נאר. so, איך ווייס נישט, מ'קען נישט די אלע זאכן אפשאצן, but אדרבה, טאמער די עולם האט עפעס צו זאגן אויף דעם, איך וואלט געווען הנאה געהאט צו הערן, comment, like, share און subscribe אויף די hotline. שוין, זאגט דער נביא, דער נביא גייט יעצט ווייטער גיין, ישעיה הנביא, קאפיטל נ ה, פסוק ט', און ס'איז א continuation פון נעכטן, וויאזוי דער אייבערשטער זאגט אז אפילו דער רשעים, איינער וואס איז שוין געטון אזויפיל שלעכטס, האט נאך אלץ hope, זאל נישט אויפגעבן, זאל נישט טראכטן, אה, איך בין א רשע, און און איך האב שוין געטון אזויפיל שלעכטס, און ווייל אזוי ווי נעכטן האט ער געענדיגט, אז די אייבערשטער'ס מחשבות ארבעט נישט אזוי ווי אונזערע מחשבות כביכול, און די זיינע מעשים, א human being האט ego, און ער האט anger, און ער האט, ס'איז א מענטש, א מענטש איז א מענטש, הייסט א מענטש איז א מענטש, א מענטש איז באשאפן געווארן מיט א טבע, האסט אים אויפגערעגט, האסט אים וויי געטון, האסט אים חרוב געמאכט, האסט אים געטשעפעט, האסט אים, יעצט זאגסטו אים I'm sorry, איך בעט דיך איבער, אפילו מיט א מנין אידן, און ער וועט דיך מוחל זיין, אבער ס'איז נאך אלץ, א מענטש איז א, זיינע מחשבות טראכט ער, איך בין דיך מוחל, אבער מער זאלסט עס נישט טון, איך בין דיך מוחל, אבער שטיי ווייט פון מיך. איך בין דיך מוחל, אבער ביסט נאך אלץ נישט מיין best friend. קיין מאך נישט משדך זיין מיט דיר. אבער דער אייבערשטער איז פונקט פארקערט, דער אייבערשטער זאגט, דו טוסט תשובה, ביסט א clean slate, און אזוי ווי צום נעכטן געזאגט ביי מקש בעל תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד, דאס איז די העכסטע level, ס'איז אזוי clean אז א human being קען אפילו נישט פארשטיין דאס, אין זיין מחשבה קען נישט דאס process ן דאס. ענדיגט זאגט ער צו ווייטער, כי גבהו שמים מארץ, אזוי ווי די הימל און די ערד, אזוי איז הימל און ערד, האסט אמאל געהערט די expression? איז הימל און ערד, וואס הייסט הימל און ערד? הימל איז גאנץ אויבן, ערד איז דא אונטן, און וואלסטו געזאגט אזא זאך אז דאס איז די זעלבע זאך? דאס איז הימל, דאס איז ערד, ס'איז אזוי ווייט איינס פון צווייטן. כי גבהו שמים מארץ, אזוי ווייט ווי פון הימל ביז ערד, כן גבהו דרכי מדרכיכם. ענקערע וועגן צו מיינע וועגן איז ממש הימל און ערד, literally, הימל און ערד. ענק זענען ערדישע, עטס האטס א ערדישע, והארץ נתן לבני אדם, עטס האטס זיך ארציות'דיגע וועגן וויאזוי צו טראכטן אלעס, אבער דער אייבערשטער איז כביכול פאר אסאך מין העכערע levels, דאס קען מען אפילו נישט משיג זיין, און מחשבותי, און מיינע מחשבות, ממחשבותיכם, פון ענקערע מחשבות, זענען הימל און ערד. הרי כמו דרומין שמים מן ארעא, אזוי ווי הויך פון הימל ביז ערד, כן תקלין אורחותי מאורחתכון, און מחשבותי תקלין ממחשבתכון. איז ער מסביר דא וואס הייסט, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמים, ווען ס'וועט אראפקומען די רעגן און די שניי פון די הימל, ושמה לא ישוב, און ער וועט נישט צוריקקומען די הימל די רעגן, ער קומט צוריק צו זיי, אבער ער וועט נישט צוריקקומען, כי אם הרווה את הארץ, קודם וועט ער זעטיגן די ערד, ער וועט דורכווייקן דעם ערד, ער וועט אים געבן וואס ער דארף צו געבן, די nutrition, די minerals, און די אלע זאכן, זענען מיר יעצט געווען דא אין די בעט, דא around the corner זעהן מיר שוין, עס ארום walk ן דא, וועסטו זעהן דא א קליינטשיגע הייזקע, קאראלא, וואס דארטן איז דא א וואסער וואס ס'רינט ארויס פון א קראן, און ס'איז דא מורא'דיג אסאך minerals, ס' taste אזוי ווי א זאלציגע champagne, ס'האט זייער אסאך minerals אין דעם, די אלע צדיקים זענען געקומען דא האבן געטרינקען פון דעם, פון דעם, ס'איז שיריים, שיריים פון צדיקים, ס'איז שיריים פון צדיקים, ס'איז דירעקט פונעם אייבערשטן, ס'איז ממש מעיינות, ס'האט זייער אסאך minerals, so דער אייבערשטער שיקט אראפ די רעגן, ער שיקט אראפ די אלע זאכן צו קענען געבן פאר די פאר די ערד זאל ווערן געזעטיגט, והולידה, והצמיחה, ס'מאכט געבוירן, ס'מאכט ס'זאל שפראצן, ונתן זרע לזורע, ולחם לאוכל, ס'געבט צו איינזייען, ס'געבט צו עסן, אלעס זאכן. אזוי איך האב שוין אמאל, איך האב שוין אמאל געזאגט אמאל באריכות, כ'וועל זאגן בקיצור יעצט, אז אז איך האב אמאל געהאט א שמועס מיט צוויי טראפן רעגן, האב איך געפרעגט, רעגן, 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 איך וויל, שלום עליכם, איך וויל מיט דיר רעדן, און די רעגן איז אזוי שנעל געפארן, שנעלער ווי איך קען רעדן, ווייל ער טראפט אראפ פון אויבן, די gravity גייט אראפ, בלופ, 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 דאן איך האב אים slow down, און איך זאג אים, רעגן, זאג מיר עפעס, שלום עליכם, פון ווי קומט איר? זאגט ער, פון הימל. פרעג איך, ווי לאנג נעמט דיך פון ווי דו קומסט אן פון אויבן ביז אהער, what's your ETA, ווי לאנג נעמט עס די estimate time of arriving here? זאגט ער ס'נעמט, ער האט נישט געהאט קיין, ער האט נישט געהאט קיין פונקטליכע ידיעה, בין איך געגאנגען איך האב נאכגעקוקט דעם Google הדור, און איך האב געזען ס'נעמט בערך דריי מינוט לויט איין שיטה, דריי מינוט צוואנציג סעקונדעס לויט די ברענד טיים, און פון אויבן ביז אראפ אונטן, ער ווערט developed, ער איז, ער טאנצט אראפ, ער איז דא אונטן. און ער קומט אזוי אראפ, און אזוי ווי ער קומט אראפ אונטן, זאג איך אים אזוי, דאס מיינט די life span פון א רעגן טראפ איז 3 מינוט. so אונזער life span איז 120 יאר, 90 יאר, ווי לאנג א מענטש לעבט. קומט אויס, לאמיר מאכן א חשבון, אז עס איז 120, עס איז 90 יאר למשל, צוטייל עס אין דריי, איז 30 יאר, איז איין מינוט. פאר זיי איז איין מינוט, איין מינוט פאר זיי איז 30 יאר. אז ווען די טראפעלע קומט שוין אן ביי די 2 מינוט איז ער שוין 60, די רוקן טוט אים שוין וויי, און עס ווערט שוין שפעטער, און עס איז שוין 70. יא, 3 מינוט, עס קומט א פליס, עס געט א שיס. ס'רעגנט, ס'גיסט, ס'קומט א בליץ. ער האלט שוין ביי 3 מינוט און 20 סעקונדעס, 3 מינוט און 10 סעקונדעס, עס שמעקט שוין די ערד. און אן גייט ער, אופ, אופ, ער טרייבט, ער טראסקעט אראפ. זאגט ער מיך א אינטערעסאנטע זאך, אז אויפן וועג איז דא אזעלכע היפש אפאר אפיקורסישע טראפן אויך. און זיי הייבן אן פרעגן די אנדערע, זאג מיר, וואס איז דער תכלית, ווי גייען מיר אונז? זאגט די אנדערע, וואס הייסט ווי מען גייט? מען קומט פון אויבן, מען טראפט אראפ, מען טראפט אראפ און מען פאלט אראפ אונטן און פערטיג. זאגט די אנדערע, ניין, איך האב געהערט זאגן פון פריערדיגע טראפן אז ס'איז דא נאך א וועלט. און עס קען מען נישט משיג זיין וואס דאס מיינט, אבער דארטן אויף די אנדערע וועלט ווי אונז קומען אן, איז אסאך א גרעסערע וועלט פון ווי אונז קומען, וואס טייטש אונז קומען פון א פאר וואלקן, זיי זענען ביליאן מאל גרעסער, און דארטן איז דא ביליאנען פון בריאים, אונז ווייסן נישט וואס מיינט בריאים, בריאים איז אזעלכע מינע באשעפענישן וואס זענען מיליאן מאל גרעסער ווי אונז, און זיי האבן, ס'איז נישט סתם א טראפ, זיי האבן אזעלכע זאכן וואס שטעקן זיך ארויס וואס פון די רעכטע זייט און פון די לינקע זייט, וואס דאס מאכט אז זיי זאלן קענען דערגרייכן, ביי אונז זעמיר נאר א טראפ, דאס זעמיר אונז. ער זיי קען ארויסרוקן רעכטע זייט לינקע זייט ס'הייסט ידיים כ'פארשטיי נישט וואס עס מיינט העכערע זאכן נאך די זאך וואס הייסט רגליים וואס רוקן זיך ארויף און אראפ לינקס און רעכטס. און דאס גייט אהין, זיי קענען, זיי גייען נישט נאר אויבן אראפ, אונז גייען מיר נאר אויבן אראפ, אאאא, אדער דאס קען מען אונז, זיי גייען ארויף אראפ, זיי קריכן אהין און אהער, און ס'איז א מורא'דיגע mechanism, און זיי לעבן מיליאנען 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 מינוטן, אונז קען מען נישט משיג זיין, אונז לעבן נאר 3 מינוט, זיי לעבן, אונז קען מען נישט משיג וויפיל, א גוזמא פון מינוטן וואס זיי לעבן, און זיי גייען אויכעט, זיי מוזן לעבן נאך אלע מינוטן גייען זיי אויכעט פאר נאך א וועלט ווייטער, און זיי ארבעטן די גאנצע מיליאנען מינוטן כדי צו קענען אנקומען אויף יענע וועלט, צו זיין נאנט צום אייבערשטן, אונז קען מען נישט מסביר וואס עס איז, און די אלע מיליאנען בריאים קומען צו צו ביימער מיט עסן מיט ווייצן אלע זאכן, וואס די אלע זאכן קענען נישט אנגיין אן דעם וואס אונז קומען צו גיין. אז אונז קומען נישט צו גיין, פאסטן זיי, מאכן circles ארום, זיי walk ן נישט ארויס פון די circles, זיי זיי זאלן וויינען און שרייען צום אייבערשטן אז אונז זאל מען אנקומען דא. די אנדערע טראפ זאגט, יא, דו גלייבסט די אלע זאכן, right? יא, און מען פאלט אראפ און פטראסקעט די פעטע גאנג. און אזוי גייט די צוויי שמועסן אהין און צוריק, די אנדערע זאגט, ניין באמת גלייב איך, זאג דיר גלייב, יא, איך גלייב, איך גלייב, יא, יא. עס גייט נאך 2 מינוט, נאך 2 מינוט און 22, 3 מינוט מיט 12 סעקונדעס, מאריך ימים געוועזן, א ווינט האט אים געשלעפט אהין אהער, און פלוצלינג, פששש, טראסקעט אראפ. שוין, און איינער זאגט, האלא, האלא, ער קומט אן, די ערשטע מאל אין זיין לעבן וואס ער פילט טויט, וואס הייסט טויט? ביי אונז איז טויט, מען stop ט צו אטעמען, פאר 100 יאר גייט עס, די הארץ קלאפט, פלוצלינג די הארץ stop ט צו קלאפן, טויט. ער האלט אין איין אראפקומען, פלוצלינג ענדיגט עס אראפקומען, האלא! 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 קיינער פיר, כ'האב דיך געזאגט ס'איז נישטא גארנישט מער, האלא! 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 ער זעצט דארטן, פלוצלינג קומט אן דארטן א ווארעם, שלום עליכם! ער זעט הענט, טאקע אזוי געשטימט, יענער האט געזאגט אז, אבער נישט קיין, ס'איז געווען א גוזמא, מיליאן מאל מער, זיבן מאל אזוי גרויס ווי אונז. און ער האט נאך נישט געוואוסט אפילו אז ס'איז דא גרעסערע בריאים ווי דעם, ער זעט נאר דאס איז די ערשטע. אזא ברחבה, זאגט ער אים, ברחבה, קום אריין, איר זענט טראפ, יא? וויאזוי ווייסטו מיין נאמען? דער עולם ווארט דאך אויף דיר דא, קום קום. זאג, ווי גייט מען? קום, זעסט נישט דא? דא דא מיליאנען שטיקלעך grains פון זאמד האבן זיך ארומגערוקט יענע זייט, און דער האט זיך גערוקט יענע זייט, אויסגעטריקנט, געמאכט א crack אין די זאמד, אלץ אז דו זאלסט האבן פלאץ צו קענען קומען דא, דו מוזט קומען, קום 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 קום, און אלע זאמד שטייען און push ן זיך אהין צוריק, מען בעט נאכאמאל אלע סדרנים, אלע זיינע רוקט זיך נישט ארויף ווילאנג אלע טראפן גייען דורך, ברוך הבא בעזרת ה', נישט גע push ט, רוקט אים צוריק, ס'איז א סכנה עס צו push ן, דער טראפ קומט, ווי ווי נעמט מען מיך, ווי נעמט מען מיך, מען קומט אראפ אונטן און טו טו טו, און זעט ער דארטן ווי עפעס א אלטע קערל שטייט דארטן, אויסגע, צוויי דאקטוירים גייען טו טו. איז א mold איז פארשימלט, ער קוקט נישט אויס ווי עס מאכן, און דער טראפ קומט אן, א נייע בריאה, דער הייבט אן צו שפראצן, און ער הייבט אן צו וואקסן סאך מער ווי ער געווען אמאל, דעמאלט איז געווען א פלעינעם קערל, יעצט קומט ער ארויס, א בוים, א פרוכט, אזוי נעמט די אלע זאכן, און דער טראפעלע זעט, wow! איך האב געמיינט די 3 מינוט דאס איז געווען מיין עיקר, איך זע אז איך האב דא א תכלית אסאך שטערקער, ער גייט אריין אין דעם בוים, יעצט האט ער געט ער פירות, און די און די human beings קומען, מען נעמט עפלעך, מען נעמט ווייץ, און מען נעמט די טראפן האבן אזא מין כח געהאט, זיי גייען wow! זיין חבר, דער וואס האט געהאלטן איין זאגן אז ס'איז שטותים, ער איז אויך אראפגעפאלן אויף אזא פעלזן שטיין, העלא! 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 קיינער ענטפערט נישט, כ'האב אים געזאגט ס'איז גארנישט דא, ער ווארט 3 מינוט, 6 מינוט, 9, 12, ער ווארט און ווארט, ס'גייט אריבער נאך א שעה, נאך א שעה, ער זעט זיי, נישטא גארנישט, ער זיצט דארטן אזוי אין די פעלז, און פלוצלינג קומט א נעפל, אזא וואלקן, זאגט, טאטעלע קום שוין אהיים, קום ארויף אויף מיין אקסל, מ'גייט אן נאכאמאל, קומטס ארויף, קום ארויף, קום ארויף, קום קום קום, ווי גייט מען, ווי גייט מען, אויסגעמוטשעט שוין נאך אזויפיל, אזויפיל life cycles זיי זענען נעבעך דורכגעגאנגען דא אליינס אן גארנישט, תוהו ובוהו, קום ארויף, קום ארויף, קום ארויף אויבן. הייבט אן נאכאמאל, מזל טוב, שלום עליכם, אה, זאג מיר, ווי גייט עס? וואס איז די תכלית? די האלטסט? קיינער איז נאך קיינמאל נישט צוריק געקומען זאגט ער. ער האט פארגעסן, ער האט געכאפט א שנעלקייט, אלעס פארגעסן, מען הייבט אן פון דאס ניי, פון אויבן נאכאמאל. אזוי גייט, כאלף שנים בעיניך כיום אתמול. די אייבערשטער איז 1000 יאר, אונזערע 1000 יאר ביי אים איין טאג, ס'איז גארנישט. so במילא אונז לעבן מיר אויף אונזער קליינע וועלטל אז 90 יאר איז אסאך יארן, ס'איז 3 מינוט. אין א העכערע level. אבער אונז דארפן טון אונזער תכלית אין די 3 מינוט, און אין די 3 מינוט קען מען עס אויפטון אזויפיל, אז ווען ס'זאל אראפקומען, העמער עס מאכן אזוי ווי ס'איז געשען דא, אזוי ווי ער זאגט דא, הרבה את הארץ והולידה והצמיחה ונתן זרע לזורע ולחם לאוכל, ס'האט מען א תכלית. אבער דער אייבערשטער שיקט אראפ די רעגן אויף דעם תכלית טאקע, צו קענען אונז אנזייען, כדי אונז צו געבן, ווייל ווען ס'קומט ארויס פונעם אייבערשטן א טראפ רעגן, איז עס געמאכט געווארן פאר אונז צו קומען דארט, צו אונז דאס. און אז נישט קומט ער נאכאמאל צוריק אזוי און ער גייט נאכאמאל ארויס. זאגט ער דער אייבערשטער זאגט אזוי, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמים, הרי במאור דערנאך איז מיטרא, מיטרא איז meteorologist, מטר, רעגן, וטלגא, וטלגא איז שלג, און אין אראמיש אבי די שין אדער תיו איז זיך מתחלף, שלושה איז תלוס, תלוסו, יא? שבעה איז טבין, שבין, טבין, וטלגא איז שלג, שלגא, מן שמים, אלא טעמא לא אפשר ליה דאיתא, וועט נישט צוריקקומען אלהים מרבה, נאר טאמער גייט ער באזעטיגן גאס ארע די ערד, און מרבה לה און מועילה, ער וועט אים צולייגן, און וועט אים געבן א תועלת דארט און וועט אים העלפן, ויהא בר זרעא כמיסת לזרעיה ולחמו כמיסת למיכל, ער געבט עסן פאר די אלע בריאים וואס מ'האט גערעדט פריער, אלע גייען באקומען פון דעם, אזוי ווי powerful איז יעדן טראפן רעגן וואס קומט אראפ פון אויבן, יעדע שניי קומט אראפ פון אויבן, איז דאס די תכלית. כן יהיה דברי, מיינע ווערטער אויך זאגט די אייבערשטער, אלע די נביאים וואס די אייבערשטער האט געגעבן די נביאה פאר אלע נביאים זאלן די אז ס'גייט זיין אזוי, ס'גייט זיין, אלעס גייט זיין אמת, ס'איז נישט דא קיין זאך וואס קומט ארויס פאר גארנישט, יעדעס ווארט וואס אשר יצא מפי כביכול, אז די אייבערשטער האט ארויסגעגעבן, לא ישוב אלי ריקם גייט עס נישט צוריק קומען צו מיך ליידיג, כי אם עשה את אשר חפצתי, ער טוען וואס איך האב געוואלט, והצליח אשר שלחתיו, און דעם וועם איך האב געשיקט, די נביאים, גייען מצליח זיין זייער שטארק. קיין. אלעס גייט מקוים ווערן, הווה פתגם טבעי דנפק מקדמי, לא אפשר דיסב קדמי ריקן, ס'איז נישט מעגליך ס'זאל צוריק קומען צו מיך ליידיגערהייט, אהלן עבד יד דרעינא ומצלח לדשלחנא ליה, די שלוחים, די שלוחים וואס איך האב געשיקט, די נביאים, אלע גייען מצליח זיין, אלע נביאים גייט מען צום סוף מקוים ווערן. דאס איז מיין תכלית ארויסצוקומען דא, אז ס'זאל קענען ווייטער ברענגען אז די כלל ישראל וועט זען זיך צוריק קומען דארטן, און at the end of the days וואס וועט זיין צום סוף, וועט זיין אזא שמחה אויף די וועלט, די אידן וועלן ארויסגיין פון גלות, ווי אזוי וועט מען ארויסגיין פון גלות? כי בשמחה צוואי צוואי, מיט שמחה, מיט פרייד וועט עטס ארויסגיין פון גלות, ובשלום תובלון, מיט פרידן וועט מען ענק פירן ארויף צו דער ירושלים, צו ארץ ישראל, און די גאנצע וועלט וועט זיך מיטפרייען, אלע וועלן זיך מיטטאנצן, און מען וועט agree ען אז דאס קומט זיך ענק, און דאס איז די תכלית פון די גאנצע זאך. ההרים והגבעות, דא אין די שווייצער בערג, קוקסט ארום וועסטו זען דארטן, יפצחו לפניכם רינה, אלע וועלן טאנצן פאר ענק, מען וועט זיך מיטטאנצן, וכל עצי השדה, און אלע פעלדער, און אלע ביימער פון די פעלדער, ימחאו כף וועלן קלאטשן, ס'וועט זיין אזא מין שמחה, יעדער וועט מיטהאלטן, די מפרשים זאגן אז דאס גייט ארויף אויף אלע שרים און אלע די לענדער, אלע די UN, אלע וואס האבן זיך געהאלטן אריין טשעפענען, און זאגן וואו, ס'קומט זיך די טאקע, אלע וועלן agree ען מיט ארויפגיין, מיט טאנצן, מיט קלאטשן, מ'וועט זיך פרייען אז ס'איז געקומען די צייט צו ארויפגיין. נעכטן בין איך געווען צווישן די בערג, איך האב מיך געהאט פארגעקוקט, האב איך געזאגט, אה, דאס איז א perfect צייט יעצט צו record ן, כי בשמחה תצאו, קוק ארום דא, די הרים והגבעות. כי בשמחה צוואי צוואי ובשלום תובלון. ההרים והגבעות יפצחו לפניכם רינה וכל עצי השדה ימחאו כף. ההרים והגבעות יפצחו לפניכם רינה וכל עצי השדה ימחאו כף. דאס וואס איז פריער געברענגט, נעכטן געברענגט פון רבי יששכר דוב בן בעלזא, אז פארוואס די צדיקים זענען געקומען אין די בערג פון שווייץ, ווייל די קדושות פון ארץ ישראל'דיגע בערג בשעת'ן גלות איז ארומגעגאנגען איבער די גאנצע וועלט און ארומגעלאפן, זיי האבן געטראפן די שווייצער בערג און דא האבן זיי זיך געטראפן זייער געשמאק, איז ממילא די צדיקים קומען אהער דא, ווילן זיי שמעקן אביסל ארץ ישראל'דיגע בערג דא אין די גלות, די פארווארפענע יעצט, אבער ווען משיח וועט קומען, וועלן אלע די בערג און די טאלן וועלן צוריק ארויפגיין אויף ארץ ישראל, ממילא, ההרים והגבעות יפצחו לפניכם, רינה, די טאנצן אין front פון ענק וועלן אויך, זאלן אויך ארויפקומען צוריק, אלע שיינקייט פון די שווייץ וועט זיין אין ארץ ישראל אויך, פון איבעראל פון די אלע בערג וועלן ארויפגיין, דאס האב איך געטראכט פון אייגענע זאך, okay. איז נישט שלעכט, no? הרי בחדוה תבכו מבני אבני מיה, ובשלום תבואו לארחון תיראיו אין כדי בערג, ורמוסו אין די הויכע בערג, יביאן קדמיכן תשבחה, וכל אילני חקלא און אלע ביימער פון די פעלד ישענון בענפיהם וועלן טאנצן און קלאטשן מיט זייערע פליגלעך, מיט זייערע בלעטעלעך. תחת הנאציס יעלה בראש. So ס'איז דא אמאל וואס מ'נעמט ארויס דערנער, מ'שלעפט ארויס דערנער, די landscaper, און וואס געשענט? ס'קומט ארויס weed, נאך weeds, נישט weed, weeds. ס'קומט ארויס אזעלכע weeds, אזעלכע אנדערע בלעטער קומט ארויס פון דארטן, און ס'איז וואס האסטו אויפגעטון? האסט ארויסגעריסן אלעס, עס איז אראפגעקומען אנדערע, אנדערע שלעכטע דערנער. זאגט ער, ניין, מ'וועט ארויסשלייסן די אלע דערנער, און די רעבן און אלע רשעים, אלע רשעות אין די וועלט וועט מען ארויסשלעפן, און וואס גייט אונטערוואקסן אונטער דעם? וועט ארויסקומען שיינע, הערליכע, beautiful ביימער, צדיקים. אנשטאט די רשעים גייט ארויסוואקסן צדיקים, אנשטאט די אלע negative מענטשן גייט ארויסקומען positive מענטשן, תחת הנצרות צו די דארן, יעלה בראש וועט ארויסקומען חשוב'ע ביימער, תחת הסרפד דאס איז נאך אויך דערנערישע דאס, יעלה הדס וועט ארויסקומען שמעקעדיגע הדסים, והיו לה' להשם לאות עולם לא יכרת, און דאס וועט וואקסן דארט אין אלע מדברים, און דאס וועט ארויסוואקסן אויפן שענסטן, צו זיין א קידוש השם, צו זיין למען, צו א גרויסן נאמען, לאות עולם לא יכרת, צו א אייביגע צייכן וואס וועט נישט פארשניטן ווערן. חלף רשעיו, אנשטאט זיי אלע negativity, אלע רשעים, יתקיימון צדיקיו, וועלן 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 די צדיקים ארויסקומען, וחלף חיוביו יתקיימון דחל חטאה, יקדם השם לשם, לאות עולם דלא יפסק. זאגט דער פסוק, זאגט דער נביא אין קאפיטל נ ו, כה אמר ה', אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, שמרו משפט ועשו צדקה, ער זאלסט היטן די געזעצן פון די תורה, און ער זאל, וויאזוי זאל מען דאס טון, וויאזוי זאל מען א ערליכע איד, טוט צדקה איינער פארן צווייטן, ווי האט דער הייליגער פיאסעצנער געזאגט, די גרעסטע זאך אויף דער וועלט איז צו טון איינעם אנדערשן א טובה, טוט צדקה מיט דעם, אזוי וועט עטס מקיים זיין די תורה, אזוי ווי מ'האט געפרעגט פון הלל וויאזוי קען איך מקיים זיין די גאנצע תורה, זאגט מען אין איין ווארט, ואהבת לרעך כמוך מה דעלך סני לחברך לא תעביד, דאס איז א כלל גדול בתורה, בתורה, לערן דיך אויס צו טון צדקה און צו זיין געריכטיג מיט איינעם מיטן צווייטן, כי קרוב ישועתי לבוא, מיין ישועה איז שוין נאנט עס זאל אנצוקומען, וצדקתי, מיין גערעכטיגקייט להגלות וועט שוין ווערן נתגלה פאר דער וועלט, מען וועט שוין זען דעמאלטס וואס איך האב געזאגט אז עטס זענטס אויסדערוועלטע פאלק און עטס זענטס מיינע קינדער, העט מען זען, ווייסט וויאזוי? דורך דעם צו טון צדקה איינער פארן צווייטן. כ'האב שוין גערעדט וועגן דעם קאפ. כ'האב נאך שפעטער אין די קאפ, כ'האב עס געהאט פאר נעכטן האב איך עס געהאט אזוי, זאגט מיך איינער זייער שיינע בערג, דאס איז נישט שיינע בערג, דאס איז אונזער האטעל, מ'קען עס זען? קוק אריין דא, מ'קען עס זען? אבער מ'דרייט עס איבער, וואס זעט מען דא? מ'קען עס זען? Planet Ride. האב איך עס געלייגט אזוי דא, זאל שוין זיין אזוי, זאל דער עולם וויסן. נישט ס'איז נישט באצאלט. ס'איז נישט באצאלט, אוודאי נישט באצאלט. ס'איז דא, אפשר טאקע קען מען טשארדזשן יעצט פאר דעם. כ'האב by the way, האבן מיך מענטשן געמעסעדזשט, ווי קען מען רופן ווען מ'קען נאך אנקומען אויף שבת? כ'ווייס נישט, ס'איז נאך דא פלאץ אויף שבת? ס'איז אנגעפילט, okay, מיר מוזן נעקסטעס יאר. אבער דער עולם וויל זיין אויף שבת ראה דא ווי דער רבי איז געווען דא, תשי"ט איז געווען דא, ס'איז א מורא'דיגע זאך, דו האסט א זכי', עטס עטס סאטמאר חסידים? יא, עטס ווייסט אז דער רבי איז געווען דא פרשת ראה, תשי"ט, וויאזוי ווייסטו? אה, רבי אברהם שווארץ האט געזאגט, די גאנצע זאך האט זיך געטון דורך דעם חק. רבי אברהם שווארץ האט געזאגט אז ס'קען נישט זיין דער רבי געווען דא, ווייל ער ווייסט אז דער רבי איז געווען תש"כ ד דארטן, און תשי"ט איז ער געווען אין אין שולץ, און ס'נישט מעגליך. האט מען אנגעהויבן צו מאכן די research, האט מען געוואר געווארן אז די סקולע, וואס זיי רופן דא סקול, איז איז עכט שולץ. אהא, איז אלעס פארענטפערט געווארן. ס'איז אלעס אמת, אלו ואלו דברי אלקים חיים. ווערט מען געוואר אסאך מאל אזוי, ס'איז דא דורכאויסן גלות איז דא מחלוקת, יעצט פארשטייען מיר עס נישט. ווען ס'וועט זיין תיקף תשבי יתרץ קושיות ובעיות, וועט אנקומען דעמאלטס, וועט מען זאגן, דאס איז שולץ. דאס וואס דו האסט געמיינט אז ס'איז ק, ניין, דאס איז די זעלבע זאך, אלו ואלו דברי אלקים חיים. so אונז זעמיר יעצט דא אויפן זעלבן פלאץ ווי דער רבי איז געוועזן זעקס און, וויפיל יאר צוריק? 67 יאר צוריק, six seven, 67 יאר צוריק איז דער רבי געוועזן דא, און אונז האמיר די זכיה צו קענען זיין אויפן זעלבן שבת, שבת ראה, דער רבי איז געווען דא כ ו. ס'איז געווען כ ה אב שבת ראה דעמאלטס, מוצאי שבת איז געווען כ ו אב, so דער רבי איז שוין געווען כ ו אב דא נאך פאר anybody, אונז אונז האבן שוין געווען, דער רבי איז געווען ביי זיין יארצייט סעודה האט ער געפראוועט דא אין שולץ, א חידוש, איינער האט אמאל געפרעגט ווי האט דער רבי געפירט טיש כ א כסלו פארן קריג? און איינער זאגט אה ס'איז א joke, אז דער רבי האט געוואוסט כ א כסלו וועט זיין א הייליגע טאג מסתמא האט ער געפירט טיש ערגעץ אין פלאץ, ער האט געוואוסט כ ו אב וועט זיין א יומא דהילולא האט ער געפירט דא אין שולץ אז ס'זאל זיין שם ולתפארת דא, און מקדש געווען דאס פלאץ דא, הגם ס'איז געווען זייער אסאך צדיקים זענען געווען דא, און די גרויסע צדיקים דא, אין די גאנצע געגנט דא. ס'איז ממש ס'איז א מקום שנתפללו אבותינו ורבותינו. okay. כדנן אמר השם תרי דינו, היטס אפ די דינים, עבידה צדקה צדקתא, טוטס צדקה מיט איינעם מיטן צווייטן, טוטס גערעכטיגע זאכן, און פארוואס ביז אייער הקרב פרגנא למעשה, עס וועט קומען יעצט דורך דעם, גייט גייט צוקומען אז ס'וועט קומען די ישועה, די גאולה, זכיתי. לאתגלויי, דורך די, דורך די מעשים טובים, דורך די אלע זכותים, וועט ארויסקומען די התגלות השכינה, און ס'וועט זיין די, די, די גאולה וועט זיין, גאולה שלימה, במהרה בימינו, אמן. יעצט גייען מיר יעצט זאגן ווייטער אין כתובים. כתובים גייען מיר לערנען תהלים, קאפיטל צדיק ד', פסוק י ג. און דאס רעדט מען פון, מ'האט יעצט געענדיגט די לעצטע פסוק איז געשטאנען אשרי הגבר אשר תיסרנו קה, אז א מענטש גייט דורך יסורים אמאל, און ס'איז זייער painful, אבער ווען ער ווייסט אז דער אייבערשטער טוט עס כדי אים צו קענען אויסלייטערן, איז עס א בחינה פון א certain type of therapy, אזוי ווי ס'איז א therapeutical value, ווען איינער גייט אין א שוויץ, יא, ס'איז אמאל געווען א שוויץ און מ'געט אזא בעזעם, ס'שמייסט אין די קאכעדיגע היץ מ'קען קוים אטעמען, so ווען איינער קומט און סתם אין די וועלט אריין ווארפט אים אריין אין א תפיסה, אין א הייסן תפיסה, און הייבט אן צו שמייסן מיט א מיט א בעזעם, זאגט ער אים וואס טשעפעסטו מיך, וואס פייניגסטו מיך, רבונו של עולם נעם מיך ארויס פון דעם פון דעם גלות דא. אבער ווען ער ווייסט די healthy benefit פון דעם, ער באצאלט ער געלט פאר דעם, ער געט ער געט זיבעציג דאלער, געב מיך דא א געזונטן געב ניין, הייסער נאך, הייסער נאך, וואס פשט? ער ווייסט, האט די ידיעה אז דאס איז געדא פאר זיין benefit, דאס קומט אים מאכן נאך שטערקער, ס'קומט אים ארויסברענגען זיין, ארויס detox ן, ארויסווארפן אלע toxin, א מענטש האט פול מיט toxins, toxins מיינט צו זאגן די די שלעכטע לופט און די שלעכטע energy גייט אריין און ס'הרג'ט א מענטש ממש אוועק. so גייט מען אין א שוויץ אדער אין אזא פלאץ און ס'שוויצט ארויס אלע toxins, די אלע negative זאכן, און אזוי קען ער, שטערקט זיך זיין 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 גוף אז ער באקומט מער כח און האט א געזונטערע און א לענגערע לעבן. so ווען א מענטש זאגט אשרי הגבר אשר תיסרנו קה, ווען ער ווייסט אז ווער איז דער וואס שטראפט מיך? דער אייבערשטער. פארוואס טוט ער עס? נישט ווייל ער האט מיך פיינט, ווייל ער האט מיך ליב. דאס מיינט צו זאגן אז ער וויל מיך אויסלייטערן, ער וויל מיך מאכן אז איך זאל האבן א שטערקערע און א הערליכע ultimate life. מ'רעדט נישט פון די קליינע דריי מינוטיגע לעבן, מ'רעדט פון דעם לעבן וואס איז לעולמי עד. יענע לעבן זאל זיין א pure beautiful life, געבט ער מיך אזעלכע טשעפעס דא און אזעלכע ציפעס דא, וואס קוקט אויס ווי א ציפ, but עכט איז עס נאר אזעלכע awakening ציפעס, אזוי ווי מ'זאגט טשוק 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 טשוק, יואלי, שטיי אויף, ס'איז דא מער ווי דריי מינוט אין די וועלט. so זאגט ער להשקיט לו, פסוק קאפיטל פסוק קאפיטל צ ד, פסוק י ג, צדיק, צדיק, צדיק השם, צדיק. להשקיט לו, איז אים איינצושטילן מימי רעה פון זיינע שלעכטע טעג, ער וויל אים איינשטילן זיינע שלעכטע טעג, דאס טייטש א מענטש גייט אוועק פון די וועלט און ער גייט אין גיהנום, דאס איז שלעכטע טעג, ער מיינט אז דא איז געווען שלעכטע טעג, ער קומט אן דארטן, אוי באשעפער, וואס טוסטו דא מיט מיך, דאס זענען שלעכטע טעג, זאגט ער, דער אייבערשטער געבט דיך דא אמאל א פאטש דא, כדי אוועקצונעמען די שלעכטע טעג, ער וויל דיך איינשטילן די שלעכטע טעג פון דארטן, עד יקרא לרשע שחת, ביז ער וועט זען אז ס'וועט ווערן געגראבן פארן רשע א גריב צו גיין אין גיהנום, דאס מיינט דער רשע גייט גוט דא, ווייל אים גייט גיין א גיהנום דארטן אויף יענע וועלט. כי לא יטוש ה' עמו, ונחלתו לא יעזוב, דער אייבערשטער פארלאזט נישט זיין פאלק, און זיין ארבטייל וועט ער נישט פארלאזן, במילא ער קוקט זיך אום אויף אונז, און ער זעט ווי נאר אונז קענען טון גוטס, כי עד צדק ישוב משפט, ווייל נאר ביז מען וועט גערעכט זיין קערט זיך אום די שטראף, מען ליידט יסורים נאר כדי מען זאל זיין אויסגעלייטערט, ואחריו, און נאכדעם וואס מען האט שוין אויסגעליטן אלע יסורים, כל ישרי לב, וועט מען זען אלעס איז געווען נאר פאר די שכר, פאר די גוטע מעשים, פאר די everlasting וועט זיין נאר שכר. מי יקים לי, אין וועמענס זכות וועט מען ביישטיין עם רעים צווישן די רשעים, מי יתייצב לי, אין וועמענס זכות וועט מען ביישטיין עם פועלים צווישן די וואס טוען אומרעכט, לולא השם, ווען נישט דער אייבערשטער וואלט געהאט רחמנות געהאט אויף מיך, און עזרתו לי, און ער וואלט מיך געהאלפן, כמעט שכנה דומה נפשי, וואלט שוין לאנג מיין נשמה געליגן אין דער ערד אזוי, מיין דומ וואלט שוין געליגן אין קבר, מיין זעהל. so דער אייבערשטער האלט מיך אין איין געבן אזא wake up, wake up, wake up, כדי אז מיין נשמה זאל האבן א everlasting קיום, אז פאר די אייביג, פאר פאר אייביג, די אייבערשטער טוט מיך די אלע די אלע therapeutic pain, כדי איך זאל קענען האבן א everlasting life. אם אמרתי, ווען איך בין געווען אין א סכנה, איך האב געטראכט מטה רגלי, אוי מיין פיס גליטשט זיך אויס, מיין פיס בייגט זיך אראפ דא, ס'גייט מיר צאמפאלן דא, איך האב נישט קיין כח מער. אבער חסדך ה', דיינע חסדים יסעדני האבן מיך אונטערגעהאלטן. א מענטש אמאל פאלט, ער פילט ווי ער גייט אראפפאלן, און שטייט אין זייט איינעם און גייט אן, אה, כאפ מיך אן דא, אה, שכוח, האסט מיך אונטערגעהאלטן יעצט דא, האסט מיך געראטעוועט איך זאל נישט אראפפאלן און פאלן. דער אייבערשטער טוט עס א גאנצן צייט מיט אונז, מיט אונזערע נשמות. אונזערע נשמות האבן כסדר אייביג אזעלכע צייטן ווי עס איז slippery slope, און מען גייט פאלן דא, און פלוצלינג פילט מען אזוי ווי wow, דער אייבערשטער האט מיך אפגעהיטן יעצט דא, דער אייבערשטער האט מיך געוואטשט פון דעם, דער אייבערשטער האט מיך געוואטשט פון יענץ. גאנצן צייט, אם אמרתי מטה רגלי, מיין פיסעלעך גייט זיך גליטשן דא, חסדך ה' יסעדני, דער באשעפער, דיינע חסד איז אזוי גרויס אז דו האלטסט מיך אונטער א גאנצע צייט און דו ראטעוועסט מיך פון דעם. יעצט גייען מיר לערנען דא אין משנה, משניות, מסכת שבועות, פרק ג'. וואס איז שבועות? דאס רעדט מען נישט פון שבועות פון יום טוב שבועות, הגם ס'איז דא וואס לערנען מסכת שבועות פון פסח ביז שבועות, ווייל ס'איז דא 49 בלאט און מ'וויל עס לערנען יעדן טאג א בלאט, אז מ'זאל ענדיגן דורך די ימי הספירה, זאל מען ענדיגן א מסכתא. אבער זיי קענען עסן פליישיגס שבועות, נישט וואס מילכיגס. אבער שבועות מיינט שווערן דא, נישט די וואכן שבועות, שווערן, אבער מ'האט שוין אנגעהויבן צו לערנען די ערשטע פרק האט מען געזאגט אז שבועות איז שתיים שהן ארבע, ס'איז עכט דא צוויי על פי על פי תורה וואס איז וואס איז דאס איז גייט וואס דאס איז א שבועה מדאורייתא, דאס מיינט צו זאגן אז ער שווערט אז ער האט למשל איינער שווערט צו טון אדער נישט צו טון א זאך, און האט עובר געווען אויף די שבועה, למשל ער האט געשוואוירן ער גייט עסן ברויט אדער אז ער גייט אדער ער האט נישט געגעסן, און ער האט געשוואוירן ער זאל נישט עסן ברויט און האט יא געגעסן, האט ער עובר געווען אן עבירה. איז איז דא, אין מן התורה איז דא צוויי זאכן וואס זענען מן התורה, און די חכמים האבן געזאגט אז ס'גייט נישט נאר אויף די future, ס'גייט אויך אויף די past. איינער זאגט איך שווער איך האב געגעסן, און איך האב נישט געגעסן, אדער איך שווער איך האב נישט געגעסן און איך האב געגעסן, ס'גייט סיי אויף די future און סיי אויף די past, ס'ווערט אנשטאט צוויי, ווערט עס פיר. so די גאנצע משניות דא איז basically, ס'קוקט אויס שווער אבער ס'איז basically די זעלבע זאך א גאנצע צייט, ס'איז נאר די details. די details basically איז, דער אייבערשטער זאגט אונז אז אונזער מויל איז מורא'דיג powerful. גענוג ווען איינער זאגט עפעס א זאך, א נעגאטיווע זאך, זאגט מען, קלאפ אויף דיין מויל. קלאפ אויף דיין מויל, וואס מיין מויל געקלאפט ווערן גייט זיך עס ענדיגן. די מויל איז אזוי powerful, ס'איז דא אין די magicians זאגן אייביג, abracadabra, עס קומט ארויס א bunny rabbit. פון ווי נעמט זיך די ווארט abracadabra? abra, איך וועל באשאפן, אין אראמיש, cadabra, אזוי ווי מיין דיבור, אזוי ווי מיין מיין ווערטער וואס זאגן ארויס. די ווערטער create ן, און אונז האבן שוין אפאר מאל געזען די זוהר, אז די ווערטער create ן די energy. א מענטש זאגט, אה, איך גיי נישט זיין גוט, איך גיי נישט, איך גיי, איך גיי fail ן, איך גיי, ער לייגט ארויס נעגאטיוו ווערטער, גלייך, אזוי זאגט די זוהר, שטייט גלייך א מלאך לעבן דעם און זאגט, okay, איך וועל מאכן זיכער אז ס'זאל געשען, איך האב די receipts דא, דיינע ווערטער האבן געזאגט דאס. די זעלבע זאך איז פארקערט, ווען א מענטש זאגט גוטע זאכן, איך גיי מיט השם, איך גיי בלי נדר, איך גיי דאס קענען און יענץ טון, איך גיי אויפטון אסאך, גייט מלאכים אין די זייט און זאגן, איך גיי דיך העלפן, ווייל דיינע ווערטער זענען אזוי powerful. די זעלבע זאך איז אויך ווען א מענטש מאכט א נדר, א מענטש זאגט, איך וועל נישט דאס און דאס טון, האט ער יעצט פעסטגעשטעלט א rule וואס זיין גוף דארף יעצט מקיים זיין. און טאמער האט ער געזאגט איך האב נישט געטון און יא געטון, ס'איז נישט קיין monkey business, זיינע ווערטער זענען זייער valuable. ס'איז אזוי הייליג יעדע ווארט וואס קומט ארויס פון זיין מויל, אז ער מוז עס מקיים זיין אזוי ווי די תורה וואלט געזאגט יעצט. און דא גיימיר זען אזוי powerful ס'איז די אלע ווערטער, אז טאמער מ'האט געזאגט אזוי אדער אזוי אדער אזוי, אפילו ער האט געזאגט אז איך גיי נישט מקיים זיין א מצוה, און ער גייט יא מקיים זיין די מצוה, האט ער האט ער טאקע מקיים געווען די מצוה, אבער צו די שאלה איז צו ער האט יעצט עובר געווען אויף א שבועה יעצט, ווייל זיין ווערטער האט געזאגט עפעס א זאך, אה איך שאקל לולב יעצט, אבער עס קען זיין אז די שבועה איז קיינמאל נישט געווען קיין שבועה, פארוואס? ווייל וויאזוי קענסטו שווערן א זאך וואס דו גייסט וואס דו מוזט טון, אז דו גייסט עס נישט טון? איך שווער אז איך גיי נישט אטעמען יעצט, דו מוזט אטעמען יעצט, ס'איז נישט שייך אפילו אזא מין שבועה, א שבועה מוז זיין א זאך וואס איז שייך, איך גיי נישט טרינקען די coffee, okay, איך הער, דאס איז אנדערש מיר, און דעם זאגט מען אייביג אויך ווען מען רעדט זאגט מען בלי נדר, פארוואס בלי נדר? ווייל איינמאל האסט עס ארויסגעזאגט קען עס אויסקוקן ווי א נדר, און דעמאלטס טאמער גייסטו עס נישט טון, גייסטו עס יא טון, איז עס איז א מורא'דיגע הארבע זאך, און specially טאמער איינער מאכט א שבועה מיט די אייבערשטער'ס נאמען אין דעם, דאס איז איינע פון די פון די עשרת הדיברות, מען זאל נישט שווערן לשווא. so גיימיר יעצט אדורך גיין דא דעם די דאס, און מען זעט אינטערעסאנטע זאך אין חק, אז די theme צווישן איין לימוד און אנדערן, כאטשיג ס'איז אנדערע לימודים, איז אייביג intertwined, מען כאפט אביסל אן דארט, מען רעדט פון דאס, און באלד זען אין די זוהר וויאזוי דאס קומט צוזאם, שבועה, ווי קומט אריין די שבועה דא, און ווי קומט אריין דאס, און תשובה, אלעס, אלעס לחשבון דא. so לאמיר אריינגיין דא און רעדט מען פון וויפיל משניות דא, צו מיר נישט אריינגיין צו טיף אין דאס ווייל איך האב נישט צופיל צייט, ווייל שימי האט מיר געזאגט איך זאל עס היינט ארויסשיקן פריער, ווייל ער מוז edit ן אויך MDY און און ס'איז א סאך עבודה און איך וויל עס ארומגיין איבער די גאנצע וועלט יעדער איינער גענוג פרי, און אין לאנדאן איז שוין יעצט וויפיל זייגער? אזוי ווי דא? א שעה פריער? אה okay. so איז במילא האמיר דא אביסל אביסל ממהר זיין, און נאכן שיעור ווער ס'וויל קען עס לערנען בעיון נאכאמאל מ'קען דורך חזר'ן נאכאמאל. זאגט די משנה אזוי, שבועות די מצוה פון שבועות שתיים שטייט אין די תורה צוויי, אבער עכט איז עס שוין ארבע, עס קומט אויס פיר, פאר די future און פאר past. וואס טייטש אז איך וועל נישט און אז איך האב נישט, אדער אז איך וועל און אז איך האב. שבועה שאוכל ושלא אוכל, טאמער איינער האט געשוואוירן אז איך וועל עסן אדער איך וועל נישט עסן, שאכלתי אז איך האב געגעסן ושלא אכלתי און איך האב נישט געגעסן, שבועה שלא אוכל אז ער האט געשוואוירן אז איך וועל אז איך וועל נישט עסן, ואכל און ער האט געגעסן כל שהוא אפילו א טראפקעלע, חייב איז ער שוין חייב ווייל ער האט עובר געווען די שבועה. דברי רבי עקיבא אזוי האלט רבי עקיבא. אמרו לו לרבי עקיבא האט מען געזאגט פאר רבי עקיבא, היכן מצינו באוכל כל שהוא שהוא חייב, אלע אנדערע זאכן דארף מען האבן א כזית, דארף מען האבן א א ס'דא א שיעור וויפיל מען דארף אז מען זאל עובר זיין, ווי האט מען נאכאמאל געזען אזא זאך אז אפילו א משהו איז מען עובר געווען, שזה חייב, אמר לו רבי עקיבא וכי היכן מצינו במדבר ומביא קרבן, ווי האט מען געזען אז מען ברענגט א מען זאגט עפעס ברענגט מען א קרבן, שזה מדבר ומביא קרבן, שבועה שלא אוכל ואכל שותה, איינער געשוואוירן איך וועל נישט עסן, און ער געגעסן און ער געטרינקען, אינו חייב אלא אחת, זאג איך נישט אז ער האט מחייב געווען יעצט צוויי ווייל ער האט געגעסן און געטרינקען, מחייב איינס. אבער טאמער האט ער געמאכט א שבועה שלא אוכל ושלא אשתה, איך וועל נישט עסן און איך וועל נישט טרינקען, האט ער אליינס זיינע מויל האט ער צוטיילט אויף צוויי זאכן, דעמאלטס ואכל ושתה און ער האט געגעסן און געטרינקען, חייב שתיים, ווייל ער האט עובר געווען אויף צוויי שבועות. ווייל אויב נישט שלי וואלט איך געזאגט אז עסן און טרינקען איז די זעלבע idea. אפילו ער האט געזאגט איך שווער איך וועל נישט עסן, למעשה האט ער געגעסן און געטרינקען, איז ער נישט חייב אויף צוויי. but איינמאל זיין מויל איז אזוי powerful געווען, און ער האט ארויסגעזאגט איך וועל נישט עסן, און איך וועל נישט טרינקען, און ער האט געגעסן און געטרינקען, האט ער עובר געווען צוויי. משנה בית, שבועה שלא אוכל. ער האט געזאגט איך וועל נישט עסן, ואכל, און ער האט געגעסן פת חיטין, wheat bread, פת שעורים, גערשטן bread, און פת כוסמין און spelt ברויט. אה, די bakery ווייסט. רבי יואל שווארץ קען די אלע bakeries. by the way די חלות, האסט געמאכט נאך sourdoughs פאר דעם שבת? יא, מען stretch ט שוין, מען fold ט שוין? יא, איך וועל מאכן חלה? מיטן טלית זאל מען מאכן חלה? מיט די גבאים, א זילבערנע חלה שיסל. okay, געוואלדיג. אינו חייב אלא אחת. אז טאמער איינער ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, און ער האט געגעסן דריי מיני ברויטן, איז ער נאך אלץ חייב איינס. מען זאגט נישט אז או האסט גענומען דריי מיני ברויטן איז עס דריי אנדערע שבועות. ניין, אז ער זאגט איך וועל נישט עסן, האסט געגעסן דריי מיני ברויט, נאך אלץ איין שבועה. אבער טאמער האט ער געזאגט שבועה, ער האט געשוואוירן שלא אוכל פת חיטין, איך וועל נישט עסן נישט קיין פת חיטין, ער האט אויסגערעכנט, און פת שעורים נישט קיין גערשטן ברויט, און פת כוסמין און נישט קיין spelt ברויט, ואכל און ער האט יא געגעסן, דעמאלטס האט ער געמאכט דריי שבועות דא, חייב איז ער חייב על כל אחת ואחת אויף יעדע איינציגסטע. די דריטע משנה, שבועה, ער האט געמאכט א שבועה, שלא אשתה, איך וועל נישט טרינקען, ושתה משקין הרבה, ער האט געטרינקען אסאך מיני טרינקענס, ער האט געטרינקען וויין, ער האט געטרינקען אביסל oil. די זעלבע זאך ווי פריער נאר דאס איז עסן דאס איז טרינקען. exactly. און און אדער ער זאגט דבש אבער אבער די די כ'מיין תוס' יום טוב זאגט אז דבש קען מען נישט טרינקען, so מיינט ער זאגן מעד, מעד מאכט מען פון דבש, so מיינט ער א זאך וואס קומט פון דבש. אינו חייב אלא אחת, אפילו געטרינקען אפאר מיני משקין איז ער נאר חייב איין איין ארבייט. שבועה, טאמער דו מאכסט נישט שלא אשתה יין אויסגערעכנט, יין ושמן און דבש, ושתה און געטרינקען די דריי זאכן, חייב איז ער חייב על כל אחת ואחת פאר יעדע איינס. משנה ד', שבועה שלא אוכל, ער האט געמאכט א שבועה אז ער וועט נישט עסן. ואכל אוכלים שאינם ראויין לאכילה, און ער האט געגעסן אוכלים וואס איז נישט ראוי צו עסן, ער עסט זאמד, ער האט געגעסן paper יעצט. ושתה משקין שאינם ראויין לשתיה, און ער האט געטרינקען משקין וואס איז נישט ראוי לשתיה, וועלכע משקין איז נישט ראוי לשתיה? נו? בארשט? ער האט געטרינקען עפעס וואס וואס איז נישט פאר אים, פטור פטור, ווייל דאס איז נישט, דאס ער גייט נישט עסן, ער גייט נישט טרינקען, דאס איז נישט קיין עסן, נישט קיין טרינקען. שבועה שלא אוכל, ער זאגט איך וועל נישט עסן, ואכל און געגעסן, אבער וואס האט ער געגעסן? נבילות, טריפות, שקצים ורמשים, כאטשיג דאס איז א זאך וואס ער טאר נישט בעצם עסן, אבער ס'איז ראוי לאכילה, פאר א גוי איז עס ראוי לאכילה, חייב איז ער חייב. רבי שמעון פוטר, רבי שמעון זאגט ס'איז נישט קיין עסן, נישט קיין טרינקען, ס'איז בכלל נישט קיין, ער איז פטור אויפן שבועה, נישט אויפן אויפן נבילות און טריפות, גייט ער כאפן פעטש, נאר פאר אלס א שבועה איז ער נישט עס. אמר, איינער זאגט קונם אשתי, איך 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 מאך א שבועה, איך טו א נדר, אז אשתי נהנית לי, אז מיין ווייב זאל נישט הנאה האבן פון מיר, אם אכלתי היום אויב איך האב היינט געגעסן, והוא אכל און ער האט געהאט געגעסן, נבילות טריפות שקצים ורמשים, הרי אשתו אסורה, זאג איך אז ס'איז אזוי powerful דאס, אז זיין ווייב איז אסור יעצט, אפילו געגעסן שקצים ורמשים איז איז דאס, און דאס איז אויך לויט רבי שמעון מודה. רבי שמעון'ס גאנצע זאך פארוואס מען קען נישט איז ווייל אין שבועה חל על שבועה, אין איסור חל על איסור. עס איז דא א איסור פון נבילות טריפות, און ער מאכט עס א איסור, עס איז נישט דא קיין איסור חל על איסור, but ער האלט אויך אז אז אויב זאגט ער מיין ווייב אז איך האב נישט געגעסן, דאס עסן הייסט עס געגעסן, שבועה הייסט נישט געגעסן. משנה ה. אחד דברים של עצמו. סיי די עבירה פון זאכן וועגן זיך אליינס, ואחד דברים של אחרים, סיי ביי זאכן וועגן אנדערע, ואחד דברים שיש בהם ממש, סיי זאכן וואס האבן א ממשות, ואחד דברים שאין להם ממשות, ער גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט, כיצד, וואס הייסט, אמר, אויב איינער זאגט, שבועה שאתן לאיש פלוני, איך שווער איך וועל געבן עפעס פאר יענעם מענטש, ושלא אתן, אדער איך שווער איך וועל נישט געבן פאר יענעם מענטש, שנתתי אז איך האב געגעבן, ושלא נתתי אז איך האב נישט געגעבן, איך שווער די אלע זאכן, אדער שאישן, איך וועל שלאפן, ושלא אישן, אדער איך וועל נישט שלאפן, שישנתי, איך שווער אז איך בין געשלאפן, ושלא ישנתי, איך שווער אז איך האב נישט געשלאפן, שאזרוק צרור לים, איך וועל אריינווארפן א שטיין, איך שווער איך גיי אריינווארפן א שטיינדל אין ים, who cares? עס איז נישט קיין ממשות, האט יא געווארפן, נישט געווארפן, איך שווער איך גיי נישט ווארפן, אדער שלא אזרוק, איך גיי נישט ווארפן, שזרקתי, איך האב געווארפן, שלא זרקתי, איך האב נישט געווארפן, די אלע זאכן האבן נישט קיין שום ממשות. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט אינו חייב אלא על העתיד, אז נישט חייב פאר א פאלשע שווערן, נאר טאמער אויף א future, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק להרע, עפעס ער שווערט א זאך להרע עפעס אויף שלעכטס, או להיטיב אדער עפעס א גוטע זאך, אבער נאר אויף די future. אמר לו רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט אויב אם כן אויב אזוי, אין לי אלא דברים שיש בהן הרעה והטובה, האב איך נאר אויב אויף גוטס אדער שלעכטס, דברים שאין בהן הרעה והטובה, טאמער איז דא אנדערע זאכן וואס עס שווערט, נישט גוט נישט שלעכט, סתם אזוי, איז איז נישט שייך ביי זיי די איסור פון פאלש שווערן. אמר לו האט רבי ישמעאל געזאגט צו אים צו רבי עקיבא, מריבי הכתוב, מען לערנט עס פון א ריבי, ס'דא אזוי, ס'דא א זאך, שטייט אין פסוק אזוי, לכל אשר יבטא האדם בשבועה, איז זעט מען אז ס'איז דא לכל מיינט אלעס, און נאכדעם זאגט ער להרע להיטיב איז א detail, דאס איז א פרט, נאכדעם זאגט ער נאך א כלל. so אמר לו האט רבי עקיבא געזאגט אזוי, רבי עקיבא האט געזאגט אז ס'איז דא אם ריבה הכתוב לכך, אויב די תורה האט פארמערט זאכן וואס זענען נישט גוט אדער שלעכטס, ריבה הכתוב לכך, האט די תורה אויך פארמערט זאכן וואס זענען אויף פריער. ס'הייסט די מחלוקת דא צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא איז אז ער האלט רבי עקיבא האלט ריבה מיעט ריבה, קומט פון מערן אלעס איז, און רבי ישמעאל האט דאך זיין מהלך ווי אזוי ער גייט, אונז ווייסט מען פארן פאר מען הייבט אן קדושה, וואס זאגט מען ביים דאווענען פאר קדיש? רבי ישמעאל אומר, נו, צען, מען גיבט זיך כיפור אפ, אבער ער זאגט דארטן, בשלוש עשרה מידות התורה נדרשת, זאגט ער א כלל, און עס שטייט א כלל, פרט און כלל, אינו בא אלא דאס. רעכנט ער עס אויס פון דעם, וויבאלד ס'איז דא א כלל און ס'איז דא א פרט און ס'איז דא א כלל, איז ער מרבה אז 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 מ'רעדט סיי להרע להיטיב מיינט, זאגט מען אז פונקט ווי די פרט להרע להיטיב מיינט נאר אויף שפעטער, אזוי דארפן אלע אנדערע זאכן וואס מ'איז מרבה מיטן כלל אויך זיין נאר שפעטער. משנה ו', נשבע, אויב איינער האט געשוואוירן לבטל את המצוה, אז ער גייט מבטל זיין, גייט נישט טון א מצוה וואס די תורה האט געהייסן, ולא ביטל, און ער האט עובר געווען אויף די שבועה, ער האט נישט מבטל געווען, דאס הייסט ער האט יא געטון די מצוה, ער האט געשוואוירן איך גיי נישט טון די מצוה, ער האט עס יא געטון למעשה, פטור איז ער פטור, פארוואס? וואס א שבועת שווא? וואס הייסט דו האסט געשוואוירן? ער קען נישט מבטל זיין קיין מצוה. לקיים, אויב איינער האט געשוואוירן אז ער גייט טון א מצוה ולא קיים ער האט עס נישט געטון, פטור איז אויך פטור שהיה בדין, ווייל מען קען עס לערנען פון א קל וחומר שהוא חייב איז ער יא זיין חייב, כדברי רבי יהודה בן סירא, וואס האט רבי יהודה בן סירא געזאגט? אמר רבי יהודה בן סירא האט רבי יהודה בן סירא געזאגט אזוי, מה מה דאך אם הרשות, א זאך וואס איז א רשות, ס'איז נישט קיין מצוה, אויב ער וויל טון קען ער עס טון, שאינו מושבע עליה וואס בהר סיני, ער איז נישט געווארן באשוואוירן אז ביים בארג סיני אז מען דאס דארף עס טון, הרי חייב עליה, פון דעסטוועגן אויב א מענטש שווערט צו טון די זאך איז ער חייב אויף איר מצוה, א מצוה וואס איז שאינו מושבע עליה מהר סיני, וואס מען האט באשוואוירן אויף איר אין הר סיני אז ער זאל דארף עס טון, אינו דין שהוא חייב עליה, דער דין ער זאל זיין חייב אויף דעם. אמר לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, צו רבי יהודה בן בתירא, לא, ניין, אם אמרת בשבועת הרשות, אויב האסט געזאגט ביי א שבועה איבער א רשות זאך שכן עשה בה לאו כהן, ווייל די תורה האט געמאכט אז דאס יא אזוי ווי די ניין, ער איז חייב סיי אויב ער האט געשוואוירן יא צו טון און ער האט נישט געטון, און סיי אויב ער האט געשוואוירן נישט צו טון און ער האט יא געטון. תאמר בשבועת מצוה קענסטו דען זאגן ביי א שבועה איבער א מצוה זאך שלא עשה בה לאו כהן, שאם נשבע לבטל ולא ביטל, פטור איז ער פטור. משנה ז', שבועה, אויב איינער זאגט איך שווער, שלא אוכל כיכר, איך גיי נישט עסן זי, די, איך גיי נישט עסן פון דעם ברויט. שבועה שלא אוכלנה, איך שווער אז איך וועל נישט עסן. שבועה שלא אוכלנה, ער זאגט דריי מאל, איך שווער איך וועל נישט עסן. קודם זאגט ער איך וועל נישט עסן פון די ברויט, איך שווער איך וועל נישט עסן, שווער איך וועל נישט עסן. אינו חייב אלא אחת, כאטש עס קוקט אויס ער האט געשוואוירן דריי מאל, אבער ער איז נאר חייב איין מאל, איין מאל ווייל ער האט געשוואוירן די ברויט. זו היא שבועת ביטוי, אויף דאס הייסט א שבועת ביטוי, איינער שווערט ער וועט נישט עסן און ער עסט, דאס איז דאס שבועת ביטוי, איז ארויסגעזאגט, שחייבים על זדונה מכות, טאמער האט חי און אויב ער האט עס געטון במזיד איז מען חייב מלקות, ועל שגגתו אויב ער האט בשוגג און עובר געווען בשוגג דארף מען ברענגען א קרבן עולה ויורד. שבועת שוא, איינער וואס האט געזאגט אומזיסטיגע שבועה, חייבים על זדונה מכות, אויב במזיד איז מען חייב מכות, ועל שגגתו פטור. משנה ח', איזו שבועת שוא, וועלכע איז א אומזיסטיגע שבועה, נשבע אויב איינער שווערט לשנות את הידיעה, ער זאגט אנדערש ווי עס איז באוואוסט, לאדם צו א מענטש. אמר למשל ער זאגט על העמוד של אבן, ער זאגט אויף א שטיינערנע pole, שהיא של זהב, דאס איז גאלד, יעדער ווייסט עס איז שטיין, אדער ועל האיש, אויף א מאן זאגט ער שהיא אשה, דאס איז א פרוי, ועל האיש אויף א פרוי זאגט ער שהיא איש, דאס איז א מאן, ס'איז קלאר אז, I guess אין יענע צייטן, קלאר געווען אזא זאך, נשבע, אויב ער האט געשוואוירן על דבר שאי אפשר, א זאך וואס איז אוממעגליך, למשל אם לא ראיתי גמל שפורח באויר, איך אויב איך האב נישט געזען א camel וואס פליעט אין די לופטן, ואם לא ראיתי נחש, איך האב געזען א שלאנג כקורת בית הבד, וואס זעט אויס ווי די די beam פון די olive press דא, olive press, ס'איז זאכן וואס איז, עס הייסט א אומזיסטיגע שבועה. אמר להם עדים, אויב איינער זאגט, אויב איינער זאגט צו די עדות, בואי קומט צום בית דין, והעידיני, זאגט עדות פאר מיך, שבועה, און די עדות האבן געענטפערט און געזאגט צו אים, אונז שווער מיר שלא נעידך אז אונז וועלן מיר נישט עדות זאגן. די הלכה איז אז מוז קומען עדות זאגן, אזוי איז די הלכה. נשבע לבטל את המצוה, דאס איז ער שווערט מבטל צו זיין די מצוה, וועלכע מצוה? שטייט אין די תורה, אם לא יגיד ונשא עוונו, אויב ער וועט נישט זאגן וועט ער וועט ער האבן די עבירה אויף דעם. שלא לעשות סוכה, טאמער איינער שווערט. איך וועל נישט מאכן קיין סוכה, ושלא ליטול לולב, איך וועל נישט האקן קיין לולב, שלא להניח תפילין, איך וועל נישט לייגן קיין תפילין, ס'איז אלעס מצוות, און ער שווערט עס נישט, זו שבועת שוא. ס'איז א פאלשע שבועה, שחייבים על זדונו מכות, אויב טוט ער עס במזיד איז מען חייב מכות, ועל שגגתו פטור. משנה ט', שבועה אויב איינער זאגט איך שווער שאוכל כיכר, איך וועל עסן זי, איך וועל עסן די ברויט, שבועה שלא אוכלנה, ער שווערט איך וועל עס נישט עסן, הראשונה די ערשטע שבועה איז שבועת ביטוי, והשניה איז שבועת שוא, און either way איז דער עובר איין זאך דא. אכלה אויב ער האט געגעסן עובר על שבועת שוא האט ער עובר געווען אויף שבועת שוא, לא אכלה אויב ער האט נישט געגעסן עובר על שבועת ביטוי ווייל ער האט עס ארויסגעזאגט ער גייט עס יא עסן. משנה י', שבועת ביטוי די שבועת ביטוי נוהגת גייט אן ביי אנשים סיי ביי מענער ביי נשים סיי ביי פרויען ביי רחוקים ביי ווייטע און ביי קרובים און ביי נאנטע ביי איז א קרוב פאר אים אויך סיי ביי פרעמדע און סיי ביי קרובים ביי כשרים ביי יענעם וואס איז כשר צו עדות זאגן ביי פסולים זענען פסול צו עדות זאגן בפני בית דין אין front פון בית דין ושלא בפני בית דין און נישט אין front פון בית דין מפי עצמו פון זיין אייגענע מויל אבער נישט טאמער יענער קומט אים זאגן איך באשווער דיך אז זאלסט אזוי טון, איך האב גארנישט געזאגט, ס'מוז זיין פון דיין אייגענע מויל, איינער זאגט איך שווער אז איך גיי נישט טון, איך שווער, דעמאלטס איז עס דאס, אבער פון יענעם נישט. וחייבין איז מחויב על זדונו מכות אויף במזיד מכות, ועל שגגתן בשוגג קרבן עולה ויורד, משנה י"א, דאס איז א שבועת ביטוי געווען, שבועת שוא איז די זעלבע זאך, נוהגת באנשים ובנשים, ס'גייט אן סיי ביי מענער סיי ביי פרויען, ביי רחוקים ביי ביי נישט קיין קרובים, ביי קרובים ביי קרובים, ביי כשרים ביי כשר זענען כשר צו עדות, ביי פסולים זענען פסול צו עדות, בפני בית דין ושלא בפני בית דין, און מפי עצמו, ס'איז אויך מוז זיין פון אייגענע מויל, ער האט געשוואוירן מיט זיין אייגענע מויל, וחייבים על זדונו מכות זענען מחייב אויפן במזיד זיין במלקות ועל שגגתו פטור. אחת זו ואחת זו, סיי די שבועת ביטוי און סיי די שבועת שוא, המושבע מפי אחרים, טאמער איינער האט אים באשוואוירן, דורך, ער איז באשוואוירן געווארן דורך אנדערע, חייב, איז מחייב, וויאזוי? כיצד? אמר, ער זאגט לא אכלתי היום ולא הנחתי תפילין היום, איך האב נישט געגעסן היינט אדער איך האב נישט געלייגט תפילין היינט, משביעך אני, אויב א אנדערע מענטש האט אים געזאגט איך באשווער דיך אז דאס איז אמת, ואמר אמן, ער האט געזאגט אמן, איז אזוי ווי ער האט אליינס געשוואוירן, חייב איז ער חייב, אזוי powerful איז די ווארט וואס ער האט געענטפערט אמן. יעצט גייט מיר אריין די גמרא, שבועות כ"ט עמוד ב', גייט מען גלייך אויף דעם משנה continue ען, אמר שמואל, האט שמואל געזאגט כל העונה אמן אחר שבועה, יעדער איינער וואס מען באשווערט אים א זאך און ער זאגט גלייך נאכדעם אמן, איז כמוציא שבועה מפיו דמי, איז אזוי ווי ער וואלט עס אליינס געשוואוירן אויף זיך אליינס, וואס דאס איז די גאנצע, די תנאי איז אז עס מוז זיין א אייגענע שבועה פון זיין אייגענע מויל, איז טאמער יענער האט געזאגט און ער געענטפערט אמן איז אזוי ווי ער האט עס אליינס ארויסגעזאגט פון זיך. פון ווי ווייסטו דאס? דכתיב וואס שטייט ביי א סוטה, ווי זאגט מען פאר די פרוי, ויאמר האלה הזאת, און די גאנצע זאך, ואמרה און די אשה און די פרוי ענטפערט, אמן אמן. עס מיינט צו זאגן כאילו זי וואלט עס אליינס געזאגט. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט משמיה דרבא, מתניתין וברייתא נמי דייקא, דקתני וואס עס שטייט שבועת העדות נוהגת באנשים ולא בנשים. אז שבועת העדות גייט אן נאר ביי מענער נישט ביי פרויען, ברחוקים נאר ביי ווייטע ולא בקרובים, בכשרים ולא בפסולים, ואינה נוהגת אלא בראויין לעדות, עס איז נאר נוהג דארט וואו עס איז איינער וואס איז ראוי צו עדות זאגן בפני בית דין ס'מוז זיין בפני בית דין, ושלא בפני בית דין, מפי עצמו, פון אייגענע מויל, און מפי אחרים אין חייבים עד שיכפרו בבית דין, ווילאנג די בית דין וועט אים עס זאגן, דברי ר' מאיר זאת ר' מאיר. ותניא בברייתא שבועת העדות כיצד וויאזוי גייט עס? אמר לעדים, ער זאגט פאר די עדים בואו והעידוני קום עדות זאגן שבועה שאינו יודע לך עדות, אז געב מיך א שבועה אז איך ווייס נישט קיין עדות אויף דעם, או שאמרו אינו יודע לך עדות איך האב נישט קיין עדות, משביע אני עליכם איך באשווער ענק אויף דעם, ואמרו לו און זיי זאגן אמן. בין בפני בית דין בין שלא בפני בית דין, בין בפי עצמו בין מפי אחרים, כיוון שכפרו בהן חייבים, אזוי ווי ער האט געזאגט אמן און מ'האט אים ארויפגעלייגט אויף דעם איז חייב, דברי מאיר איז א שווערע קשיא, קשיא נדדה, זעה איך דא אז עס איז עס יא בפי עצמו, און ביי אונזער משנה זעה איך אז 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 עס מוז זיין בפי עצמו, דארטן זעה איך אז עס קען זיין דורך אנדערע אויך, דאס איז נישט קיין קשיא, אלא לאו שמע אלא לאו שמע מינה, וואס איז די פראבלעם? די ענטפער איז, הא דענה אמן, והא דלא אמן, אויב האט ער נישט געענטפערט אמן דעמאלטס קען ער נישט ארויפלייגן אויף יענעם, אויב ענטפערט ער יא אמן איז אזוי ווי ער האט עס אליינס געזאגט. שמע מינה איז פון דעם געדרינגען. אמר רב הונא משמיה דרבא, מתניתין דהכא נמי דייקא, ס'איז דא אויך פון אונזער משנה אליינס אויך מדייק, דקתני שבועת ביטוי נוהגת באנשים ובנשים ברחוקים ובקרובים בכשרים ובפסולים מבפני בית דין ושלא בית דין, מפי עצמו, זעה איך מפי עצמו אין, מפי אחרים לא, וקתני סיפא צום סוף שטייט, זה וזה מושבע מפי אחרים, אז טאמער איינער איז חייב, איז מען יא חייב באחרים צו ס'מוז זיין בפי עצמו, צו איז מען נישט חייב באחרים, און קשיא דא די זעלבע קשיא אהין און צוריק, אלא שמע מינה, הא דענה אמן, ער ענטפערט אמן, און הא דלא ענה אמן, ער האט נישט געענטפערט אמן, און ממילא איז דארט נאר בפי עצמו, און ווען א אנדערער זאגט אים איז גארנישט, ווייל ער האט נישט געענטפערט אמן. אלא שמואל מאי קא משמע לן, דקתני מתניתין קא משמע לן, ער האט געוואלט מדייק זיין פון אונזער משנה. זאגט דער זוהר הקדוש, פרשת ויקרא דף י"ג עמוד ב', דער זוהר הקדוש גייט אונז רעדן די power וויאזוי דער אייבערשטער וויל די גאנצע צייט א מענטש, כאטשיג ער האט אים געגעבן א יצר הרע, ער האט אים געגעבן אלע מיני אופנים צו פארבלאנדזשענען, אבער די ultimate זאך וואס דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל אז א מענטש זאל תשובה טון. און נאך מער, נאך א זאך צו זאגן דא, אז א מענטש האט זיין גאנצע לעבן צו לעבן, און ער קען בעצם, על פי הלכה לויט די רמב ם, קען אפילו די לעצטן טאג אז ער האט תשובה געטון, איז ער א, הייסט ער א בעל תשובה גמור, און ער האט א חלק אין עולם הבא און אלעס איז מסודר. אבער, ס'איז נאר, it's a shame, ס'איז ווי א מענטש וואס מופט אריין אין א הויז, און ער טראכט צו זיך, wow, ס'איז אפגעריסן דאס, אפגעוועטשט דאס, ס'האט געווען אזוי, איך וויל עס איין טאג איבערבויען. און ער רעגט, ער push ט, ער push ט, ער push ט אויף, meanwhile מאכט ער נאך חורבנות און צובהאקט די floor און די גאנצע זאך, ביז איין טאג ער האט זיך צוזאמגענומען, okay איך גיי, ער גייט איבער paint ן, ער paint איבער, ער מאכט פארקעי די floor, און א טאג שפעטער זאגט מען אים, דו מוזט פארקויפן די הויז יעצט for some reason. זאגט ער, ווי שיין די הויז איז יעצט, א שאד, די גאנצע צייט בין איך געזיצן אין א חורבה, ווען איך בוי עס ווען איבער אין אנהייב כאטשיג וואלט איך enjoyed די גאנצע צייט ווען איך בין דא געווען, כאטשיג די אמת איז למעשה גייט זיך פארקויפן די הויז ווייטער די זעלבע value ווי ווען ער וואלט צופארן, ס'איז איבערגעבויט הויז, שיין און וואויל, אבער ער האט גארנישט פון דעם געהאט. so די זעלבע זאך א מענטש האט זיין נשמה, האט זיין צלם אלקים, זיין דמות וואס די אייבערשטער געבט אים, ווען א מענטש זינדיגט פארלירט ער די צלם אלקים, ווייל וואס די צלם אלקים די אייבערשטער באשאפן לויט די ספירות, אז ס'איז דא די חסד און ס'איז דא גבורה און תפארת נצח אז אלעס ווערט כתיקונו, איז עס beautiful, ווען א מענטש איז פוגם אין די אלע מיני זאכן, ווערט עס א צעווארפעניש, ווען ער טוט תשובה, גייט עס צוריק צו די original form, אבער ער האט געלעבט א גאנץ לעבן, ער האט זיך אפגעלעבט זיין לעבן, און ער האט אפילו נישט געהאט גארנישט פון זיין לעבן, because ער האט עס אליינס disaster ט מיט זיינע אייגענע הענט. זאגט דער זוהר הקדוש, אז א מענטש גייט אדורך פאלן, א מענטש האט פוגם מיט אלע זאכן, אבער ווען ער טוט תשובה, גייסט anyways תשובה טון, ווארט נישט ביזן סוף יארן, טו עס גלייך אנהייב, as soon as דו קומסט צום שכל, גיי און טו עס נאך אין די יונגע יארן, און ווי יונגער אלס מער you get to enjoy די נשמה ווען דו ביסט נאך אויף די וועלט, עס קען enjoy ען די body וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן, די דמות און די צלם אלקים, אויף אזא beautiful אופן, אז די אלעס וואס קומט מיט מיט דעם וועט זיין א געוואלדיגע תועלת. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט אזוי, ס'שטייט אין ויקרא, נפש כי תחטא, ושמעה קול אלה והוא עד, אם לא יגד ונשא עוונו, שטייט די גאנצע זאך דארט. הדרן עלך קרא, שטייט ווייטער אין פסוק עד שיופיח היום, אין שיר השירים שטייט, לאמיר צוריק גיין צו דעם זעלבן פסוק וואס שטייט אין שיר השירים וואס געלערנט דארט נעכטן, עד שיופיח היום, ווילאנג די ס'וועט זיך אויסבלאזן דעם טאג. אייתי להאי נפש איז א עצה פאר דעם מענטש, לאזדהרה מחובוי און זאל זיך זאל זיך אויס תשובה טון און זיך באווארענען פון זיינע זינד און זאל תשובה טון און זיך אויסרייניגן ותיסף לתחוה און זאל צוריק קומען און זיך אויסרייניגן עד שיופיח היום נאך פאר די טאג ווערט אויסגעבלאזן. וואס הייסט עד שלא יופיח יומא? ער רעדט עד שלא יופיח יומא דהאי עלמא, עס קומט יענע טאג, די יענע טאג, די גרויסן טאג, די יום ה, די יארצייט, ווי מען זאגט, די future יארצייט, וואס דעמאלטס גייט ווערן ארויסגעבלאזן, וואס ווערט ארויסגעבלאזן? שטייט ווען ווערט אריינגעבלאזן אין א מענטש? ויפח באפיו נשמת חיים, ווען דער אייבערשטער גיבט פאר א מענטש life, בלאזט ער אריין דארטן א נשמה, און די נשמה קלאפט און קלאפט פאר גאנצע דריי מינוט, פאר גאנצע דריי, פאר גאנצע לעבן, און ס'קומט איין טאג, עס expire ט, און די ויפח גייט און בלאזט ארויס די נשמה. so דו ווילסט ווארטן ביז די לעצטע מינוט, קענסט עס טון, די נשמה גייט ארויפקומען צום סוף ריין, אבער דיין גאנצע לעבן האסטו נישט געהאט גארנישט פון דעם. so עד שלא יפוח יומא דעלמא, וייתי ההוא יומא תקיפא דיסבא למלכא דינא, די מלך האט זיך צוריקגענומען איינמאנען די נשמה, לנפקא מהאי עלמא ארויסצוגיין פון דער וועלט. ונסי הצללים, וואס הייסט ונסי הצללים, דהוא רזא בין חבריא, דאס איז א סוד צווישן די חבריא, דקאמר וואס זיי האבן געזאגט ונסי הצללים מיינט נישט דווקא ס'וועלן אנטלויפן די שאטענעס, ס'ליגט נאך עפעס באהאלטן אין די הצללים. דבשעתא דמטא זימנא דבר נש לנפקא מן עלמא, ווען א מענטש גייט ארויס פון די וועלט, צלמא דצלם אלקים דבר נש פונעם מענטש, עבר מיניה, גייט אוועק פון אים. א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, איז זיין צלם אלקים, ווילאנג א מענטש לעבט, איז עס נאך דא אויף אים, ווען א מענטש שטארבט, איז עס א body, ס'האט שוין מער נישט די צלם אלקים. הדא דכתיב עד שיופיח היום, עד דלא ינשוף יומא לנפקא מהאי עלמא, ס'וועט קומען יענעם טאג וואס ס'וועט ארויסגיין פון די וועלט צו יענע וועלט, און די צלם ונסי הצללים, און די צלמות וועלן אנטלויפן, ס'וועט שוין נישט זיין מער די צלם אלקים דא, דאס אבר צלמות וועט אוועקגיין די צלם, ייסף כאמור וועט צוריק קומען צום האר די נשמה. רבי אלעזר אמר תרין צלמין אית ליה לבר נש, ס'איז דא צוויי צלם אלקים'ס ביי א מענטש, כד איהו בקיומיה, חד, כד איהו בקיומיה, אה, ווען איז ווען ער נאך בקיום, ווען ער לעבט נאך, חד רברבא, איינס איז א גרויסערע וחד זעירא און איינס איז א קלענערע, דכתיב הצללים תרי, שטייט הצללים, מיר צללים איז שניים, איז צוויי. וחד משתכחא כחדא, און ווען זיי געפינען זיך צוזאמען כדין בר נש בקיומיה, דעמאלטס איז ער געזונט און שטארק, ווען ביידע זענען צוזאמען. ווייל דא ונסי הצללים כתיב, איז ווען א מענטש, א מענטש ווען ער איז, ווען ער איז נאך יונג, האט ער ביידע, האט סיי די צלם אלקים, די יונגע, סיי די אלטע, און דעמאלטס איז עס beautiful. ווען א מענטש זינדיגט, אנטלויפן זיי די צלמ'ס, און זיי, כדין בעי בר נש לאסתכלא בעבודיה, ווען א מענטש ווען ער איז נאך געזונט, און ער קוקט אריין דעמאלטס, און לתקנה לא קם און ער הייבט אן דעמאלטס תשובה צו טון, ויודע אליין איז זיך מודה און איך מתוודה אויף דעם, בגין דקודשא בריך הוא אקרי רחום וחנון. אפילו א מענטש איז געזינדיגט און ער טראכט איך האב שוין אלעס, די ערגסטע זאך איך האב שוין געטון, אה, איך פאר מיך, ס'איז נישט געמאכט פאר מיר, דאס איז דא אידן זענען קדוש מרחם, פאר זיי, איך האב דאך שוין אזא אזא record, אזא criminal record, מיך גייט מען, נע, לאז אפ, לאמיך כאטשיג enjoy ען כאטשיג די וועלט. ער הייבט אן צו טראכטן אזוי, און דער אייבערשטער האט ער זיך זיין אזוי ברוגז, שטייט דאך אזעלכע גרויסע שטראפן אויף דעם און אויף דעם. זאגט ער, ניין ניין ניין, קודשא בריך הוא אקרי, דער אייבערשטער האט באקומען א נאמען וואס הייסט רחום וחנון, סיי ער דערבארעמט זיך און סיי ער שוינט דיך, ער האט רחמנות אויף דיך, נישט ער ברוגז אויף דיך, ער שוינט דיך, און ער וויל דיך נאר צוריק ברענגען, מקבל לענין דטבין גמי, ועד יום מותו מחכה לו אם ישוב מיד תקבלו, ער נעמט אים גלייך, ער איז מקבל, ער נעמט אים, ער נעמט אים, ער נעמט אים אן. ודוי, און דאס מיינט עד שיופיע היום ונשיא הצללים, דכיון דאינון צללים מתעברין מיניה, ווען די צללים, ווען די צלמס גייען אוועק פון דארט, ואיהו תפיס בקלורא, און ער ליגט שוין דארטן קראנק, תשובה איז טאקע אן אמת, ער גייט נאך זיין א תשובה, אבל לא מעליא כל כך כזמנא דקאים איהו בקיומיה, ס'איז טאקע א תשובה טון, ער גייט ווערן א עכטע בעל תשובה, אבער ס'וועט שוין נישט האבן די זעלבע power ווי ווען ער איז נאך געווען יונג און פריש, און דעמאלטס האט ער תשובה געטון, דעמאלטס גייט עס אסאך מער powerful. און שלמה מלכא אכריז ואמר, שלמה המלך זאגט אין קהלת, וזכור את בוראך, געדענק דיין בורא, און קער דיך צוריק צו דיין בורא, ווייסט ווען? בימי בחורותיך, ווען ביסט נאך א בחור, ווען ביסט נאך יונג און פריש, עד שלא יבואו ימי הרעה, ווארט נישט ביז די לעצטע טעג, ווען ס'קומט שוין אן די שווערע אלטע אויסגעוואשענע טעג, נאר ווען דו האסט נאך די כוחות און יונג און פריש, דעמאלטס קום צוריק, ווייל דא, עד שיופיע היום, דבעי בר נש לתקנא לעובדו, יעצט ווען ער איז נאך געזונט, דארף ער די אלע די זאכן טון, דכד מטין יומא לסתלקא מן עלמא, ווען ס'וועט קומען יענער טאג ווען ווען ער שוין אוועקגיין פון די וועלט, קודשא בריך הוא תוהא עליה, די אייבערשטער וואונדערט זיך אויף אים, ואומר און ער זאגט, נפש כי תחטא? וויאזוי קען זיין א מענטש זאל זינדיגן? פרעגט בלשון בתמיה, וויאזוי קען זיין א מענטש זאל זינדיגן? ושמעה קול אלה, האט דאך געהערט דעם שבועה, משביעין אדם תהי צדיק ואל תהי רשע, מען זאגט דאך אים פאר ער ווערט געבוירן זאגט מען אים דו גייסט גיין אויף דער וועלט, ס'גייט זיין א scary וועלט, מען גייט דיך געבן אזויפיל glitches, דו גייסט קענען glitch ן די הערסט אין אלע זייטן, אבער כ'בעט דיך יעצט מאך א שבועה אז דו גייסט אויסוועלן נאר בחרת בחיים, אזוי ווי די וואכעדיגע פרשה, ראה אנכי, ס'וועט זיין פון דיך ברכות און קללות, but choose די, choose life, choose די ברכות, באשווער דאס, און ער שווערט, אזוי שטייט אין גמרא, אז ער באשווערט, ווען ער קומט ארויף אויף יענע וועלט, נפש כי תחטא, נשמה, אוי נשמה, ווי ביסטו, נשמה איך ווארט אזוי לאנג אויף דיר, ווי ביסטו געגאנגען, פארוואס האסטו געזינדיגט, האסט דיך באשוואוירן א שבועה, הא אמינא ליה באמוה, האסט דיך געשוואוירן מיט א שבועה דשמי, אין נאמען מיין א שבועה בשם, דלא לשקרי בי, וועסט נישט פעלטשן אין מיר, וועסט נישט פעלטשן אין מיר, ותהדס בה כד נחתת לעלמא, און דו האסט דיך עדות געזאגט אויף דעם ווען דו ביסט אראפגעקומען אויף דער וועלט, והוא עד ודאי, און ער איז באמת א עד, בכמה זימנין, ותהדס ביה נטרא בקידה, וויפיל מאל ער האט געשוואוירן און ער איז עדות אז ער וועט היטן די מצוות, בגין כך, הואיל ובר נש הוא עד בשעתא דיתיב קמי מלכא, וויבאלד ער איז א בר נש, ער איז א עדות די צייט וואס ער גייט צוריקקומען פארן מלך, אוי ראה אוי ידע, וואס הייסט איז ער מסביר, אוי ראה, ער האט געזען אינען חויבן די אבד והסתכל בי במזיד, ער האט געוואוסט וואס גייט קומען און דאך האט ער עס געטון, אוי ידע ברידה דמילה, דעבר על פקידה דמראי, אדער עס איז געווען בשוגג, אם לא יגיד, אם לא יודה עלי קמי מראי, אויב וועט ער זיך נישט מודה זיין און נישט מתוודה זיין פארן באשעפער, כד יפוק מאי עלמא ונשא עוונו, ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון דער וועלט וועט ער שלעפן זיינע זינד מיט, כד ישא עוונו היאך פתחין ליה פתחא וועט ער עפענען די טויערן פון גן עדן, והיאך יקום קמי מרא וועט ער שטיין פארן האר. ווייל דא און אויף דעם שטייט נפש כי תחטא, וויאזוי איז מעגליך אזאנס? כתיב, וועגן דעם שטייט עס אזוי. so איך האב עס געלערנט, מיין טאטע האט מיך פארציילט אן אינטערעסאנטע מעשה, אז בעל התניא האבן מענטשן געפרעגט, דו ביסט דאך געווען ביי די מגיד פון מעזריטש, פארצייל מיך עפעס א מופת פון אים. זאגט ער, מופתים איז געווען דארטן אזוי פיל, אז עס האט זיך געוואלגערט אויף די ערד, אזוי האט זיך געוואלגערט אז עס איז געווען אזוי פיל, מען האט זיך אפילו נישט געקענט אויפהייבן און אפילו אויפהייבן, עס איז געהאלטן אין איין געשען. אבער איין מעשה וועל איך ענק פארציילן, עס איז אמאל געקומען א פרוי ממש וויינען, אז איר זון איז געווען א וואוילער קינד, אלעמאל אויפגעוואקסן, און עפעס לעצטנס איז געווארן פארכאפט ביים גלח אין שטאט, און אזוי ווייט אז זיי האבן אים אריינגעברענגט אין קירכע דארטן, מען לאזט אים נישט ארויס פון דארטן, מען רעדט אים איבער דארטן זיך צו שמד'ן רחמנא ליצלן, און זי וויינט און זי וויינט און ווייסט נישט וואס צו טון, עס איז געווען פרשת ויקרא דעמאלטס, און די הייליגע מגיד האט געזאגט תורה פרייטאג צונאכטס, און ער האט געזאגט. נפש כי תחטא, וואס עפעס נפש? אדם כי תחטא, וואס איז דער נפש? האט ער געזאגט, אבער ווי אזוי קען אבער א נשמה, די נשמה איז דאך ריין, ווי אזוי קען די נשמה אפילו זינדיגן? ער האט זיך איבערגעפרעגט נאכאמאל, די נשמה ווי אזוי קען ער זינדיגן? און ער געענדיגט די תורה, און פערטיג. שבת צופרי נאכאמאל, האט ער געזאגט די זעלבע זאך, שטייט נפש כי תחטא. וויאזוי קען א נשמה זינדיגן? אזוי האט ער זיך נאכאמאל געזאגט אזוי איבער און איבער, עס קען דען זיין א נשמה זאל זינדיגן? א נשמה איז דאך ריין. שלש סעודות איז געקומען נאכאמאל דאס, און אזוי ווי אינמיטן תורה האט זיך גענומען בלאזן א ווינט, עפעס א מורא'דיגע ווינט, די חסידים האבן זיך זייער דערשראקן, עפעס א הארי, עפעס א tornado, איך ווייס וואס דאס איז, אזעלכע שרעקליכע די ווינט, די ווענט פון די פון די שול האבן זיך געשאקלט, די פענסטער, די שויבן האבן זיך געשאקלט, ס'איז געווען אזא מין שרעק, אז זיי האבן נישט געוואוסט וואס צו טון דארטן, און און דער רבי האט נישט אויפגעהערט, ער האט געזאגט תורה נאכאמאל, און ער האט איבערגעזאגט נאכאמאל, נפש א זינד, וויאזוי קען א נפש זינדיגן, וויאזוי קען, און אינמיטן האט זיך די טיר געגעבן א ברעך אויף פון די ווינט, און דער עולם האט זיך דערשראקן, מען האט געוואלט אנטלויפן, מען האט נישט געוואוסט וואו צו לויפן, און אינמיטן, א מענטש פליט אריין דארטן, ווער איז געווען? דער בחור'ל. ער פלי אריין דארטן, און ער נעמט זיך וויינען, וואס איז געשען דא? און די ווינט האט זיך בארואיגט. פארציילט ער אז ער איז געווען אין די אין די קירכע באהאלטן דארטן, מען האט אים פארשלאסן דארטן, מען האט אים אנגעהויבן איבערצורעדן און זאגן דאס איז די ריכטיגע רעליגיע, און ס'איז געקומען פרייטאג צונאכטס, און ער שטייט דא און ס'איז אים אריינגעגאנגען אין קאפ, וואס טוט רבי יעקב? שנעל לויפט אוועק! ער טראכט צו זיך, וואס טו איך דא? וואס טו איך דא? איך בין געווען אין ישיבה, איך האב געלערנט, איך האב געטון מצוות, איך האב געטון אזוי, וואס זוך איך אפילו דא? וויאזוי קען איך דאס? און ער האט געוואלט ארויסגיין, אבער ער האט נישט געקענט ארויסגיין. און ער זאגט, מיין נשמה, וויאזוי קען מיין נשמה זינדיגן? וויאזוי קען נשמה זינדיגן? פרעגט מען, ווען איז דאס געווען? זאגט ער, פרייטאג צונאכטס. וויפיל זייגער? און פונקט ווען דער רבי האט געפירט טיש, דעמאלטס, ממש פונקט דעמאלטס. זאגט ער, און וואס איז געשען? זאגט ער, נו, איך האב זיך אביסל בארואיגט, און האב איבערגעשלאפן די נאכט. צופרי, אזוי אזוי מיטאג, פאר מיטאג צייט, האב איך געכאפט נאכאמאל אזא מין התעוררות, וואס טו איך דא? וואס טו איך דא? און איך וויל אנטלויפן, איך וויל אנטלויפן, איך בין געשטאנען ביים טיר דארטן, איך קען נישט, איך קען נישט מער, איך קען נישט מער. און די טיר איז געווען פארשלאסן, עס איז געווען א פענסטער דארטן, איך בין געווען אויבן אויפן הויך, און איך קוק ארויס פון פענסטער און איך זע אז איך קריך ארויס פון דעם פענסטער, חלילה וחס איך פאל אראפ און איך קען שטארבן, איך ווייס נישט איך מעג זיך הרג'נען פאר דעם, שוין, האט זיך בארואיגט נאכדעם, עס קומט צו שלש סעודות זאגט ער איך האב שוין נישט געקענט אויסהאלטן מער, איך האב געעפנט דעם פענסטער און איך האב געוואלט ארויסשפרינגען פון דארטן, און עס האט זיך גענומען בלאזן אזא ווינט, אזא מין ווינט אז איך בין אראפגעפאלן פון די ledge און איך בין געפלויגן, איך בין געפלויגן אין די לופטן, ביז איך בין אנגעקומען אהער דא. אזוי האט דער בעל תניא געזאגט, איך האב עס געזען מיט מיינע אייגענע אויגן, איך בין דארט געווען בשעת מעשה. האט ער פארציילט די נפש כי תחטא, אז א מענטש איז נישט סתם נפש כי תחטא, איז א question, נשמה ווי אזוי קענסטו, האסט דיך צוגעזאגט, האסט משביע נוסח, דער בעל תניא הייבט אן אזוי, משביע נוסח, די צדיק געוואלט ירושה, יא? שוין, זאגט די הייליגע רמב ם הלכות ברכות, הייבט אן פרק ב', סיי די ברכת המזון כך היא, די ברכת המזון הייבט זיך אזוי, ראשונה די ערשטע איז ברכת הזן, שניה די צווייטע איז ברכת הארץ, שלישית די דריטע איז בונה ירושלים, רביעית די פערטע איז הטוב והמיטיב. ברכה ראשונה די ערשטע ברכה, משה רבינו תיקנה, האט משה רבינו מתקן געווען. שניה די צווייטע, תיקן יהושע, האט יהושע מתקן געווען. שלישית די דריטע תיקן דוד ושלמה בנו, און רביעית די פערטע, האבן חכמי משנה תקנוה, האבן די חכמי משנה האבן מתקן געווען פון דעם. כ'האב שוין שבת דא פאריגע וואך געזאגט דא, אז ס'איז דא שבת די אידן וואס זיי פירן זיך, וויאזוי עטס זינגט אסור משלא אכלני, בענק שבת, ווען זינגט מען עס? פארן בענטשן. ס'דא מענטשן וואס זיי זינגען עס נישט בכלל, ס'דא מענטשן וואס זינגען עס נאכן בענטשן. פארוואס זינגט מען עס נישט? ווייל ס'איז דא א שאלה, ווייל ס'איז דא א הלכה, האט אים איינער געזאגט די אלע פיר ברכות וואס מ'טוט אויסרעכענען, האט ער מקיים געווען מצות ברכת המזון. יעצט קוקסט אריין אין די צורה משלו, וואס שטייט דארטן? הזן את עולמו ראינו אבינו, יא, הזן איז די ערשטע, נאכדעם שטייט אשיר וכל תודה ונברך אלקינו איז ברכת התודה, נאכדעם שטייט רחם בחסדך, און יבנה המקדש. די אלע פיר זאכן וואס איז א מצוה פון מצוה ברכת המזון. יעצט אז איך האב שוין געזאגט דאס, וויאזוי קען איך יעצט גיין בענטשן? עס קען זיין ס'איז א ברכה לבטלה. עס איז דא מענטשן וואס האבן געטראפן א היתר וויאזוי, אז מען זינגט צו משלו נאך די בענטשן, ברענגט מען אריין פירות, און מען מאכט די מאה ברכות, יא, מען ברענגט אריין נאך, און מען מאכט, זינגט דעמאלטס, צוזאמען מיט מיט לבי ובשרי, מיט מיט וואס עס שטייט אין זמירות, די איבעריגע זאכן, ווער עס איז נאך אויף. so דעמאלטס זינגט מען די זאכן, און מען זינגט דעמאלטס צו משלו אכלני. און אויב איז דא נאך א מענטש נאך אלץ אזוי ווי ענק, און נאך פלעצער וואס איך ווייס, ווי מען זינגט צו משלו פארן, וויאזוי קען מען דאס טון? ס'איז א שאלה. האב איך געטראפן א מורא'דיגע לימוד זכות אויף דעם. האב איך עס געהערט פון איינעם, איך געדענק שוין נישט, יארן צוריק. די הלכה איז אז ווען מען בענטשט, האט געהעריג געבענטשט, האסט פארגעסן רצי שבת, וואס איז די הלכה? דארף מען איבערבענטשן, האסט נישט מקיים געווען די מצוה פון ברכת המזון, ווייל האסט פארגעסן צו מזכיר זיין שבת. יעצט קוק אריין אין די זמירות פון צור משלו אכלני, ס'איז א beautiful זמירות, עס האט טאקע פיר stanzas, אבער ס'ווערט נישט דערמאנט קיין ווארט וועגן שבת אין דעם. ס'ווערט דערמאנט על הארץ, ס'ווערט דערמאנט בני ירושלים, אלעס, אבער שבת ווערט נישט דערמאנט. אה, דאס איז נישט גארנישט וועגן שבת, האסטו נישט מקיים געווען ברכת המזון. יעצט קענסטו לכתחילה בענטשן געהעריג. איי, מ'טאר דאך נישט בענטשן לכתחילה און אויסלאזן רצי. דאס איז ווען מ'זאגט שם ומלכות, אבער דא איז דאך נישט שם ומלכות אויך נישט, די גאנצע זאך איז beautiful שיינע זמירות וואס רעדט וועגן די פיר זאכן, אבער ברכת המזון האט מען נישט מקיים געווען. שיין? שיין, עס איבערזאגן פאר די שווער, יאסעלע? עס איבערזאגן פאר די שווער, okay. זאגט די הייליגע סעיף בית, הפועלים, די ארבעטערס, שעושים מלאכה, וואס האבן געטון א מלאכה אצל בעל הבית, געארבעט ביים באס, זענען פארדינגען אויף דעם טאג, ואכלו פתן, און זיי עסן זייער ברויט, אין מברכין לפניה, דארפסט נישט מאכן א ברכה פאר די עסן, הערסט מושי? מושי, ווען די ארבעט שווער, דו מוזט עסן, וואס? אבער דו ארבעטסט נישט פאר אנדערע, דו ארבעטסט פאר זיך. אבער אפשר ארבעט איך נישט שווער בכלל. אז דו ארבעטסט נישט שווער? או ניין, דאס קענסטו מיר נישט זאגן, איך לערן דאך ארבעט שווער. רבי יואל, וועגן די ברכות, האסט געוואוסט וועגן די זאכן? יעצט ווערסטו געוואר, וואס? א מורא'דיגע פראבלעם דאס. okay, אין מברכין לפניה דארף נישט מאכן א ברכה פארדעם, און מברכין לאחר סעודתן שתי ברכות בלבד, מען דארף נישט די גאנצע מענטשן, די baby בענטשן, מען זאגט אזא און אזא, אזא הייליגער באשעפער, איך דאנק דיך זייער, איך דאנק דיר זייער, נודה לך, איך דאנק דיר זייער, און פערטיג. כדי שלא יבטלו מלאכת בעל הבית, ווייל מען דארף אבאכט געבן אז אויפן בעל הבית, די boss ווארט דא אויף, אדער נישט אויפן קארטל, ווי זאגט מען, אויף די, אויף די, פארן punch ן די card, נישט אויף יענעמ'ס חשבון, זיך יעצט שטעלן, שולדיגסט מיר, גיי ארבעטן דא. אוי נודה לך, לאנגע בענטשן האט ער בענטשן, ווייל די עולם ארבעט שווער דא, נישט אויף יענעמ'ס חשבון. ברכה ראשונה כתיקונה, זאלן שטערן אינמיטן ארבעט פון די באבאס, ברכה ראשונה כתיקונה, די ערשטע ברכה פון בענטשן זיי זאלן נישט טוישן, זיי זאגן די ברכה אזוי ווי מען האט עס געמאכט, שניה, די צווייטע פותח בברכת הארץ, וכולל בה בונה שלמה, מענטשן אליין שלמה אויך, וחותם בברכת הארץ. ואם עושים בסעודתן בלבד, אויב זיי ארבעטן נאר פאר זייער פאר זייער עסן, זיי זאלן באקומען פאר די ארבעט אמאל א סעודה, אדער געלט נעמען זיי נישט פאר די ארבעט, או שבעל הבית מיסב און אט בעל הבית זיצט צוזאמען מיט זיי ביי די שעת הסעודה, דעמאלטס מברכין ארבע ברכות כתיקונה כשאר כאדם, דארפן זיי בענטשן געהעריג אזוי ווי יעדן איינעם. מוסר לערנט מען פון ספר חסידים. כתיב שטייט כי אם את כל מעשה אלוקים יבא משפט על כל נעלם. זה שנזדמן לו אישה בקרן זווית, אז ער וואס איז געווען ער געגאנגען פון איין גאס צו די אנדערע גאס, און ביים ווינקל ווען ער איז אריין צו די אנדערע גאס האט ער באגעגנט דארטן א פרוי, ער האט נישט געמיינט איר צו זען, אבער בום ער האט געזען, ס'דא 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 זען און ס'דא stare ן, stare ן איז א creepy זאך, וואס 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 stare סטו? ער האט געזען, ער האט גע walk ט ווייטער, וראה אותה יפה, ער האט געזען, פשי, אזא שיינע פרוי, ושמח אשר ראה אותה, wow, עס געבט אים אזא מין פרייד, wow, וואס איך האב געזען יעצט, א מורא'דיגע שמחה, וחושב בלבו, און טראכט ביי זיך אין הארץ, מאחר שבלא כוונתי ראיתיה, כ'האב נישט עכט, כ'האב נישט אינזין געהאט עכט צו זען, אבער כ'האב געזען, אין לי עוון על כרחו, ס'איז נישט, מיין נישט קיין עבירה, ס'איז נישט עכט עבירה, ווייל כ'האב געזען, אבער כ'האב שוין יא געזען, אבער כ'האב איך האב enjoyed. אז זען איז ניין, האלקים יבא במשפט על כל נעלם. די אייבערשטער ווייסט די אלע זאכן אויך. אין other words, האסט געזען, יעצט ס'זאל דיך וויי טון אז האסט געזען, נישט זאלסט דיך פרייען מיט דעם. אם טוב, אויב די עבירה איז ביי אים גוט געווען, ער האט זיך גוט, ער האט זיך געפרייט אז עס איז געלונגען די עבירה, אה, ס'איז געווען א געלונגענע mistake, אזוי ווי דא אין שווייץ, אסאך מאל פאר איך דווקא, איך בלאנדזשע אוועק, און ס'איז אזוי הערליך שיין, איך זאג פאר מיין ווייב, דאס איז געווען א beautiful בלאנדזשע, דאס איז א beautiful בלאנדזשע, דאס, די בלאנדזשע, קוק אן, איך וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען צו די בערג, ס'שטייט נישט קיין איין tour guide, walk, פאר ארויף דא, יא, די דארט, די dust בערג און גיי אריין דא און דארט, און פלוצלינג זע איך א וואסער מיט א גרינע waterfall מיט אלע זאכן, עס שטייט נישט אויף קיין איין postcard דארט, א beautiful בלאנדזשע, דאס איז דא, אבער אין אין די, אין תלמוד זעט מען אזא מין, אזא מין נסיון קומט אונטער, זאל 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 זאגן אוי, זאל מען זיך שנעל אזוי ווי חרטה האבן איך האב נישט געוואלט דאס, נישט זאגן אופס, אוי לאמיך נאכאמאל walk ן יענע corner, פונקט יענע corner האב איך אריבערגעגאנגען. אם טוב ששמח בדבר, okay, אם רע בעיני הקדוש ברוך הוא, אויב דאס הייסט א זאך וואס איז שלעכט ביים אייבערשטן, זאל מען זיך נישט פרייען. כמו, אזוי ווי שטייט בנפול אויבך אל תשמח, ווען דיין פיינט וועט פאלן זאלסט זיך נישט פרייען. און אזוי שטייט אויך שמח לאיד לא ינוקא, וזה שמח שבא לידו, עס איז געקומען צו זיין האנט אונטערגאנג. והוא לחשוב, און ער אנשטאט זיך פרייען, שמא חטאתי שנזדמן לי לראותה, ואם בא מצוה לידו שבא די זעלבע זאך פארקערט, אויב ס'קומט א מצוה, נישט געזען געהאט צו א מצוה, פונקט א איד קומט צו, אפשר קענסטו מיך העלפן, נעמט ארויס צוואנציג און ער געבט אים עס, ס'איז געווען אזא בטעות, ער האט נישט עכט געוואלט, נישט אינזין געהאט היינט איך גיי געבן א צוואנציג דאלער פאר צדקה, ס'איז אים אזוי אונטערגעקומען, דעמאלטס פונקט פארקערט, זאל ער זיך פרייען, און ער זאל דאנקען דעם אייבערשטן, ויברך לקדוש ברוך הוא, wow שזימן לי האסט מיך אזוי, האסט מיך אונטערגעשיקט אזא גוטע מצוה, לעשות אים צו טון, און די זעלבע זאך, זאל ער נוצן די energy וואס ער האט ווען ער האט זיך געפרייט ווען ער האט געזען די פרוי, און ער זאל עס איבערדרייען ווען ער זעט א גוטע מצוה און זאגן, wow באשעפער לאמיך נאכאמאל walk ן דארט האקן יענע corner, לאמיך מיך נאכאמאל פרייען, אפשר קען איך טרעפן נאך עפעס א איד וואס איך קען העלפן דא, אפשר קען איך געבן נאך א גוט ווארט פאר איינעם, אפשר קען איך אונטערשיקן נאך עפעס א רחמנות דא וואס זאל וואס זאל וואס קען נוצן א דאס א איד וואס דארף אביסל א צדקה, אדער איינער וואס סתם סתם אזוי הילף, אדער מ'קען אלע זאכן, מ'זאל דאנקען דעם אייבערשטן פאר די אלע mistakes, זיכער די beautiful בלאנדזשעס. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען האבן א beautiful גליקליכע לעבן, ברוך השם לעולם אמן ואמן.